Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teem Yaj, hnub no kuv los tham zaj neej neeg uas yog xam tuag ntawm ib tug niam tsev tuag. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws ua siab ntev koom nrog kuv. Xws li tus niam tsev ntawm no, nws hais tias, ib tsoom me viv ncaus Hmoob, thaum nej mloog kuv zaj neej neeg tag, peb yog poj niam peb rau ib txhais khau. Qhov ib txhais khau ntawm no vim peb hnav ib daim tiab, peb mus yuav txiv peb tsis yuav los rau hauv tsev, peb yuav mus rau sab nraud. Tus muaj txoj hmoo tau tus txij nkawm hlub hlub nws tsis luaj twg, tab sis mus tau tus txij nkawm tsis hlub ces lawv thiab kuv rau tib txhais khau xwb. Yog li no, thaum kuv ua hluas nkauj nyob, kuv tus txiv yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog, kuv tsis tau muaj hnub nyoog. Yog li ntawd nws tuaj tham kuv, nws ua zaj ua ntxeev hais tias yog tau kuv nws yuav hlub kuv. Tab sis kuv tsis nyiam qhov nws yog ib tug txiv neej uas koj ntsia nws, thaum nws txhob luag ces zoo nkaus nws nyob tus nyuag tus yees zoo zoo nraug kawg, tab sis thaum nws luag ces nws lub ntsej muag quaj kiag lawm. Ces kuv tsis paub, tab sis kuv niam kuv txiv qhia rau kuv hais tias cov txiv neej lub ntsej muag luag es ua ntsej muag quaj ces kom txhob yuav, ces kuv yeej tsis nyiam nws. Tab sis xyov yog vim tus dab tsi, tham thiab tham ces lub sij hawm dhau, ces zoo nkaus yus cia li xav hais tias peb ua neeg nyob yog luag lav tag ib puas yam tsav lawm twb ntshaw txoj kev hlub xwb. Es nws txawm hlob kuv, qhov nws hnub nyoog laus dua kuv ces nws laus dua kuv yog 6 lub xyoos. Ces yuav es lawm hnub es luag thiaj hlub yus. Tab sis kuv niam kuv txiv hais tias cov txiv neej los yog cov poj niam los kav liam, thaum luag es ua lub ntsej muag quaj, es tsis yog lub ntsej muag ntxim ntxim hlub ho lub ntsej muag quaj lawm ces kom tsum. Tab sis yus txawm xav hais tias tej ntawd nyaj yuav tsis muaj dab tsi, tsuas yus nyiam lawm xwb ces yuav. Yog li no sib tham sib tham tau ib lub sij hawm ces thiaj li yuav. Thaum yuav tau lawm ces yus niam yus txiv lawv tso tej lus phem phem tseg, lawv tsis hais lawm vim yog lawv tus tub tus ntxhais tus vauv lawm. Ces lawv tsis hais cov lus phem phem ntawd, tab sis kuv tus txiv yog ib tug neeg uas loj siab, ua dab tsi los nws ua tau hlawv hlo. Tsis tas li ntawd nws ib tug neeg siab sib. Kuv niam kuv txiv lawv yeej rais los ib tug neeg uas nyiam nws, txhawb nqa nws, hlub nws. Yog li no kuv los yuav nws, kuv tus txiv thiab kuv wb los muaj thawj thawj tug me nyuam. Kuv niam kuv txiv lawv yeej hlub wb heev, lawv yeej txhawb nqa wb heev. Wb tuaj loj hlob rau teb chaws no, wb sib yuav lub teb chaws Amelikas ntawm no. Yog li nyob thiab nyob, lub sij hawm dhau kuj los yug tau tsib tug me nyuam. Thaum wb los yug tau tsib tug me nyuam, nws thiab kuv wb kuj tau txiav txim siab hais tias wb tsis yug mus ntxiv lawm. Wb tsis yug mus ntxiv los tso, wb yuav li no xwb. Yog li ntawd wb ob niam txiv thiaj los muab tej me tub me nyuam tu loj hlob. Ntawm kuv txoj hauj lwm kuv tus txiv yeej hlub kuv, kuv yog ib tug neeg kuv nyiam zoo, kuv ntshaw ib lub neej zoo. Ib puas yam tsav hauv lub neej, xws li me lauj kaub tais diav, khoom vaj khoom tsev, kuv yeej yuav kuv, kuv yeej tsis tos nws paub. Thiab tsis tas li ntawd nws los kuj yog ib tug neeg uas siab loj. Koj yuav dab tsi los nws yeej tsis cem koj, yog koj yuav rau hauv lub neej xwb. Ib puas yam tsav kuv tsim rau hauv lub neej yeej muaj txhij muaj txhua. Yog li no wb tsev kwv tij tau muab wb tsa kiag los ua tus coj nyob rau wb tsev neeg. Kuv yeej cia siab thiab zoo siab hais tias kuv tus txiv yog ib tug neeg uas siab zoo. Txog txij lawv pom tau hais tias tsa nws, lawv yeej pom tau hais tias tus niam tsev ua dab tsi los ua tau. Lawv tsa nws thiab kuv wb los ua ib tug tuav tsev kwv tsev tij tau ib lub sij hawm. Thaum wb ob niam txiv tag wb lub sij hawm peb kuj los nrhiav tau tus tshiab. Tab sis lub caij nyoog ntawd peb cov koom haum tsis tau muaj zog loj npaum li tam sim no, yeej nrov lawm tab sis tsis tau nrov heev npaum li tam sim no. Yog li ntawd wb ob niam txiv tsa tau tus tshiab, wb tseem tua ib tug nyuj mus hu tus tshiab plig tib si. Vim wb ntseeg tau hais tias peb los ua ib tug coj nyob rau ib tsev neeg, nws txoj hauj lwm nws yog pab tsev kwv tij xwb tab sis nws nyuaj heev. Qhov nyuaj ntawm no nyiaj txiag los poob, sij hawm los yuav poob. Twb yog wb tej me tub me nyuam loj loj lawm wb thiaj ua tau. Ces thaum yus tsa tau ib tug los yuav kam lawv kam taug yus tus hneev taw ces yuav tsum txhawb lawv, siv zog txhawb tshaj plaws. Tab sis thaum kuv tus txiv wb lub sij hawm tag nrho, Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, o, los nrog koj tuav tej kwv tej tij tau ib lub sij hawm poob nyiaj ntau dhau lawm. Ces ua li no lauj, kuv ua kuv txoj hauj lwm, koj yeej tseem ua koj txoj thiab. Tab sis kuv ces kuv yuav mus nqa cov khoom los xaws, ces kuv tus niam hluas mas nws xaws cov khoom nyob rau hauv maum. Ces kuv tus niam hluas txawm mus nqa tau cov niag hauv ncoo ntau los tag siab nrho. Ces peb xaws hauv ncoo ntawm no ces peb yeej xaws noj xiam xwb. Ces peb xaws xaws, ces kuv tus niam hluas txawm ho mus nqa tau ib co niag hlua khi tes pav tes uas cov niag neeg muaj mob nyob rau hauv maum es lawv txoj niag hlua uas no nqa tes ntawm xub ntiag ntawd. Ces nws txawm mus nqa cov ntawd rau kuv, ces cov ntawd mas nws tawv tawv ces nws xaws nyuaj nyuaj tag siab nrho thiab. Nws xaws nyuaj nyuaj lauj, ces kuv khwv khwv, kuv mus hauj lwm 8 xuab moos tau hauj lwm los txog ntua. Yus ntshaw lub neej zoo tsis ntshaw. Yus xav tias lub neej plaub lub xyoos yus los coj kwv coj tij yus poob nyiaj txiag ntau, yus lub sij hawm poob ntau, es zaum no yus tag nrho yus thib es yus yuav los mus pab kwv pab tij, tab sis yus muab tso rau tom qab yus yuav los khwv nyiaj khwv txiag kom yus lub neej nce. Yog li ntawd rau siab tiag tiag kuv tus txiv tawm rooj los kuv hais rau nws tias tsis mus mas los, qhov tsis tsim nyog mus mam mus mas, es tsis tsim nyog kuv cov hauj lwm npau taws koj mus dab tsi. Nws tias koj niam, yog li no ces koj nyob es kuv mus pauv zog rau sab nraud los. Ces mus ib zaug ob zaug ces kuv hais tias ua li ntawd koj mus los koj mus koj, koj yuav caum koj tus txiv, lawv mus lawm tsheej hmo lawv tsis los vaj los tsev. Koj hauj lwm npau taws tom vaj tom tsev, koj nyuaj siab vim koj cov khoom tus neeg nqa los rau koj yuav nqa rov qab. Ces koj nyuaj nyuaj siab ces koj caum tsis tau koj tus txiv ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos. Ces thaum no kuv tus txiv mus thiab mus ces mus tham tau hluas nkauj. Thaum mus tham kiag tau hluas nkauj kuv yeej tsis paub li ntag. Nws los txog tsev los nws sab sab ces nws cia li los pw lawm, nws yeej tsis los thab koj li lawm. Ces koj los koj khwv khwv, koj xaws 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 koj tej me khoom mas twb tsis hais tias kom ob mus pw. 6 moos kuv pib hauj lwm tej hmo mas 1 moos 2 moos kuv qi kiag qhov muag tib pliag xwb. Ces kuv twb sawv tsees los mus, twb tsis muaj ib qho zaub kom tsim nyog nqa mus noj su thiab. Nthee kiag ib lub qe rau lub me nyuam yias ces nqa mus xwb. Mus hauj lwm mas koj mus ncaws nruj nri ib hnub koj xav tias kuv mus txog ntua tsev na. Kuv mus txog ntua tsev es kuv yuav mus qi qhov muag ib pliag ntawm koj lub xauv fam es kom txaus siab koj mam li sawv mus hauj lwm. Ces 2 moos 30 tawm kiag hauv hauj lwm ces los txog ntua tsev yog 3 moos. Koj los txog ntua xwb me vaj tse sw zaws koj cov khoom pawg pes lug. Nyob tsis tau cia li mus ua hauj lwm xwb. Ces rov los mus xaws koj cov khoom mas xaws ib hnub thaum 3 moos koj los txog ces koj rov xaws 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 txog 5 moos. 5 moos ces kuv tus txiv ho los lauj, kuv tus txiv hauj lwm 10 xuab moos ces ua plaub hnub, tej thaum muaj hauj lwm ntau ces ua tsib hnub. Ces nws los txog ces nws hais tias puas tau dab tsi noj, yus tias tsis tau, yog koj los lawm ces tsij los ua nrhiav ib qho mov wb noj. Ces nws los txog ces nws los mus ua tsuag tsuag ib qho mov, zaub mov txiv neej ces yeej qab tsis npaum yus ua tab sis noj kom txhob tuag. Ces los ua kiag ib qho zaub mov ces ob leeg noj tag nrho. Ces yus sawv tsees ces thaum ntawd kuv ua hauj lwm ces tau tau nyiaj thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias no tau tau nyiaj ces tsij khwv. Ces thaum ntawd ces nws yeej txaus txaus siab rau kuv khwv thiab ces nws rau siab ntso coj hluas nkauj ua si. Ces yus ruam ruam yus tsis paub. Ces thaum ntawd wb cov me nyuam mas lawv yeej tiav nkauj tiav nraug tag, tus tub hlob ces yeej muaj poj niam lawm. Ces nws coj hluas nkauj mus pw pw hotel ces kuv yeej tsis paub li. Tsis paub, tsis nco qab caum yus tus txiv li. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces ua cas kuv cov bank statement tuaj. Ces kuv niag ntxhais txawm muab los tho los saib saib. Ces pw cov hotel mas ntau heev lauj, pw cov hotel mas ntau tiag tiag, ib hnub ib zaug, tej zaum ob hnub ib zaug, tej zaum peb hnub ib zaug. Ces kuv tus ntxhais txawm hais rau kuv tias niam, ua cas kuv txiv neb pheej mus pw hotel heev ua luaj, neb mus kev deb los? Los twb tsis khoom los saib tab tias me nyuam tsis txawj, me nyuam tsis paub es me nyuam saib yuam kev tab tias leej twg niam tau mus pw na a? Koj twb pom kuv niaj hnub nyob hauv tsev xwb koj pom cas na? Me nyuam tias es twb muaj nyob no, koj tsis paub ces nws nyob ntawm koj tej hnub kuv mam saib os. Koj yeej tsis nco qab txog li lawm thiab. Vim yus tus txiv thiab yus ib txwm sib sib hlub, koj yeej ras tsis txog hais tias koj tus txiv zoo ntawd. Thaum lub hnub nyoog ua 40 tawm lub neej yuav sib tshom ces sib tshom ib zaug. Ho lub neej yuav sib tshom ces los sib tshom ib zaug thaum uas hluas hluas thiab, ho dhau plaws qhov ntawd ces yuav tsheej ces tsheej lawm. Ces muaj ib hnub ces kuv sab sab tag siab nrho. Kuv sab sab ces hnub ntawd ces kuv txawm lawv kuv txoj hauj lwm los ces kuv txawm xav tias, ab, kuv mus rau tom lub niag lab uas yuav kuv cov koob tso, kuv mus xyuas kuv tej khoom tso, hnub no kuv tsis muaj khoom ntau lawm es kuv mus xyuas khoom. Ces kuv txawm los xyuas kuv tej khoom lauj, ces los txog tsev ces kuv txawm xav tias, ab, sab sab, sab sab es hmo no nyaj kuv xaws txog 8 moos xwb ces tiav lauj, es so tso. Ces kuv twb los ncig tab laj ces kuv mam los txog tsev yog 4 moos ces los txog tsev ces nws tsis tau los thiab. Ces kuv txawm los pw kiag ntawm sofa ces, ab, cas pawg niag ntawd siab tag npaum no, nws nuj nqis nws pheej tsis los tev li ne. Thaum nws tham hluas nkauj ntawd mas nuj nqis nws tsis pab koj them li lawm, nws tsis pab koj los sau tshaj mus them nuj them nqis li lawm. Ces nyuaj nyuaj ces kuv txawm los saib na, ab, ua cas pom ib co niag hotel nyob no ne. Kuv tus txiv mas nws xav hais tias kuv ruam ruam es nws mus ua ntej kuv yuav tsis tshawb nws, tab sis kuv yeej ruam tiag tiag kuv thiaj cia nws ua ntev npaum li ntawd. Ces kuv mam los saib ntuj, lub hotel no, qhov tod qhov pem, o, thaum no mas tsis yooj yim kiag lauj. Ces kuv mam muab los saib daim dhau ib daim, ab, leej twg tiag tiag. Ces kuv thiaj li muab tus xov tooj, kuv thiaj ntaus tsuag tsuag ntawm lub uas computer ces tawm kiag tus xov tooj. Kuv thiaj hu mus ces lawv hais tias lawv yuav tau saib, es lawv mam li hu kuv rov qab. Ces lawv saib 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 ces tau hnub lawv hu tom qab rau kuv hais tias yog tus neeg ntawd yog ib tug txiv neej tuaj siv daim card. Yog kuv chim chim siab na, ces txij ntua hmo ntawd ces thaum yus tus txiv twb mus raug li ntawd mas yus tus txiv twb dhuav yus lawm. Kuv txhob txwm tos nws los ces nws los txog ces kuv txawm hais rau nws tias, o, koj txiv, koj los lawm no ces los ua ib qho mov wb noj. Ces nws ua mov wb noj tag nrho ces kuv txawm no na, hmo no ces yuav pw ntxov ib zaug kom tsim nyog lauj. Ces nws txawm hais no rau kuv, koj pw ntxov ua tus dab tsi na? Koj tsis xaws koj cov khoom lawm los? Kuv txawm tias tsis xaws lawm, ces nws txawm sim sawb sim yuav tawm rooj os. Ces kuv tias koj sawb sim mus dab tsi na? Nws hais tias, lawv hu tias lawv nyob rau qhov no ne, kom kuv mus tod ne, kuv mus tod koj niam. Kuv tias tsis mus lawm, hmo no wb yuav pw lawm. Koj vwm los ua cas hmo no es nyuam qhuav npaum no moo xwb es koj txawm sim yuav pw na? Kuv hais tias, ab, khwv tag npaum li no twb tsis tau pw. Thaum kuv tseem caum koj ua koj txoj hauj lwm Hmoob los kuv tsis tau nrog koj pw ib zaug tseem ceeb. Txij ntua wb tso kiag tseg ces kuv ho yuav tig los mus khwv nyiaj los kuv tsis muaj sij hawm los puag koj pw. Es koj pw los mas, paub los mas? Ces nws txawm no rau kuv, vwm as, kuv mus tom lawv ib pliag tsis pw mas sab sab tsis pw, kuv mus tib pliag kuv los. Kuv tias tsis mus na, kuv tsis pub koj mus tiag os. Ces thaum ntawd ces luag twb dhuav koj, koj hais lus ntau luag twb dhuav koj, luag twb xav nthe rau koj xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias, me koj txiv, tsis mus na has, hle ris tsho na has, mus na has. Ces kuv nthe kiag nws thiab ntag na. Tam tseeb koj tus ntawm koj, koj muaj mus li mus mus li mus xwb, es koj mus dab tsi ces kuv kuj nrog koj mus thiab. Ces nws tias, es koj tsis ua koj tej hauj lwm los? Koj twb hais tias koj maj maj no ne. Kuv tias kuv maj maj los hmo no kuv tsis maj lawm na, kuv tsis khe txog cov hauj lwm no lawm na. Ces tej zaum nws paub tseem tsawv hais tias tej zaum kuv yuav xav dab tsi rau nws lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, es koj tsis mus es no koj tus niam hluas tsis ua koj cov hauj lwm ceev los? Kuv hais tias, cov hauj lwm no xwb kuv tsis khe, hnub twg kuv ua tsis tag muab xa rov qab mus pov rau lawv, lawv ua ces ua tsis ua tsum xwb mos. Ces nws saib zoj kuv yuav nrog nws mus ces nws txawm hle nws lub tsho ntawd. Ces kav liam mas nyob mas yog no na. Ces nyob lawm ces kuv txawm tias ces mus pw. Ces nws tsis kam, nws tias nws saib TV, nws saib xov xwm. Ces nws tsis kam pw li lauj, ces kuv txawm sawv rov qab mus xaws tshuab lawm. Kuv txawm xav tias cia lub sij hawm pw tso, tsis yog lub sij hawm pw mas koj tham rau nws ntau mas nws sawv khiav. Ces tos tso, ces ces 9 moos ces nce los txog nws twb pawv lawm lauj. Ces kuv hu xov tooj rau nws tias koj mus dab tsi lawm na? Tuaj tab laj ntawm no me ntsis tuaj yuav tshuaj txhuam hniav xwb. Kuv tias tshuaj txhuam hniav wb tseem tshuav ne, hnub ib kuv pais haus xwb kuv yuav tau ib pob muaj plaub lub nyob rau hauv diam. Nyob qhov twg no cas kuv ho tsis paub. Kuv tias es peb lub peb siv siv hauv no twb tseem tshuav ne. Tshuav me xwb. Kuv tias los tsev na, los ces los tam sim no, tsis los ces kuv hais kiag rau koj hais tias pob qhov rooj pauv na. Ces nws txawm hais rau kuv no, los lawm mas, twb los kiag lawm. Ces xyov nws mus nws tav twg lawm. Ces nws los txog ces kuv chim rau nws ces wb mus pw na. Wb mus pw ces kuv mus cev tes xuas nws ces nws nplawm kuv tes ntag, nws hais rau kuv tias koj tshem tes. Kuv tias tshem ua dab tsi? Koj ruam ruam koj tsis txawj. Ces kov nws npaum li cas los nws tsis sawv li na. Tab sis cov txiv neej nej kov lawv npaum li cas lawv tsis sawv, vim yog lawv twb tag lawv txoj hauj lwm lawv twb tsis nij koj lawm. Ces kuv kov nws tas zaj tas zog nws yeej tsis sawv lawm ces nws hais no rau kuv, nim twb tsis txawj ua luag tej ua li es yuav ua cas sawv na. Tam sim no laus lawm yus tus poj niam yuav tsum ntse hos, yuav tsum keej hos. Ces kuv txawm hais teb loo nws na, es leej twg keej tshaj kuv? Qhia tus neeg ntawd rau kuv soj. Tsis yog, kuv mus saib movie. Kuv hais rau nws hais tias me koj txiv, thaum ub wb tseem hluas wb nquag saib movie tab sis txij ntua wb los ua kwv tij tus coj ib zaug, wb twb tsis khoom saib movie na. Wb mus ntuj teb tag hmo los txog ces wb los pw xwb es koj mus saib movie nyob qhov twg muab rau kuv saib soj. Kuj ntaus ua foom saib mos, kuv li koj nim xav xaws tshuab es kuv nyiam nyiam tej ntawd ces kuv tsav tsheb los kuv tseem saib lawm. Ces kuv tias koj txhob dag dag kiag soj. Qhov nws hais li ntawd mas nws tsav tsheb nws saib kom nws muaj zog es nws los txog tus tod cuab nws zog. Ces kuv muab nws nug tsis tsis ces ub tsis tau li lauj, nws tsis kam qhia dab tsi tab sis nws tsuas tias kuv laus lawm kuv tsis txawj ua rau nws kom nws zoo siab kom nws lub zog tuaj. Ces kuv chim heev rau nws lauj, ces twb pw pw kaj ntug. Ces kuv xav tias lub sij hawm ncua ntev txawm nws mus nrog hluas nkauj pw los yeej txaus lawm, rov qab xuas nws dua. Xuas kiag nws, nws yeej muaj zog khov kho tuaj tab sis nws tsis xav nrog koj lawm. Nws dhuav koj lawm na, tab sis koj lub neej loj loj nws tsis zoo los muab tsoo ua dog dig xwb. Ces nws cia li muab kuv sab tes chua ntia ntawm kuv, nws hais tias txhob kov mas, tsis paub tias luag sab los ua cas. Kuv hais tias kuv nij ne, koj paub tias txij ntua wb tso wb txoj hauj lwm tseg wb khwv khwv, koj twb tsis nrog kuv pw li na, tsheej hli mas koj nrog kuv pw ib zaug xwb na, kuv nco koj thiab na. Ces nws hais rau kuv hais tias niag poj niam tsis ruam li, laus los laus twb tsis no ua kom kuv tuaj zog li. Ces kuv nug kiag nws na, qhia rau kuv soj, wb daim car tuaj tom ib lub hotel tuaj ntau li ntau, koj coj leej twg mus pw? Nws cav tsis ntseeg kuv, kuv sawv tsees taws teeb kuv muab cev kiag rau nws, nws paub tias kuv pom lawm. Ces nws nthe ntho ntag, leej twg kom koj mus luam tej no los saib? Kuv tias kuv tsis luam a, Npeej yeej xa Npeej tuaj rau kuv a. Qhia rau kuv tus poj niam koj coj mus yog leej twg? Nws saib zoj kuv paub lawm, kuv ua heev rau nws ib ce tshee nas nyem nrig tib si. Thaum no kuv muaj zog npaum nkaus nws ntag na, wb sib mos nws twb kam tsis yeej kuv los yog. Kuv chua nws lub ntsej tsho, nws lub tsho uas tsis muaj khawm, kuv chua nws lub tsho, caj dab tsho ntuag tag. Nws hais rau kuv tias cas koj yuav heev ua luaj li koj na koj niam? Kuv tias kuv tsis tseg koj li lawm, qhia rau kuv seb yog leej twg. Kuv ua txuj nyas koj seb koj yuav hais cas rau kuv los koj hais tsis tau ib los rau kuv. Tam sim no koj cia qhia rau kuv seb yog leej twg. Ces nws thiaj tias yog ib tug poj nrauj. Poj nrauj xwb mas nim ntiav xwb, coj mus pw ua ke ua si xwb. Kuv tias tsis, yog li no kuv coj ib tug txiv neej mus pw ua si koj puas kam? Poj laib xwb os, koj niam txhob khib mas, niag poj laib xwb. Pw tau yeej yuav tsis tau. Kuv tias pw tau yuav tsis tau es kuv pw nrog ib tug txiv neej kuv yeej tsis yuav lawm, koj puas kam? Koj rawm tuag na. Kuv hais rau nws hais tias qhia rau kuv seb yog leej twg, seb koj yuav tsum los koj tsis tsum. Ces nws hais tias nws tsum no, nws tsum tab sis nws lam hais rau kuv xwb. Dhau plaws lub sij hawm ntawd nws yeej tsis tso tseg txoj kev tsum li. Nws ua si ua ntu zus kuv hais tsis tau nws. Txij ntua thaum nws paub tias kuv paub lawm nws tsis ntshai kuv li ntag. Nws hais rau kuv hais tias kuv zoo ib tug neeg ruam, kuv nrog nws pw mas kuv ho nroo qhov sab, kuv nroo tib qho sab, tsis kam ua yim cuaj kaum thaj rau nws. Nws tsis nyiam. Nrog pw poj niam pw tag los zoo nkaus pluas zaub pluas mov es tseem tshuav nab pas, tseem tshuav kua dub, tseem tshuav nab xeb aub tsis tau tso, ces tsis qab. Tas ib teg fawm koj yuav hauv ib lub lab los qab tshaj plaws. Tab sis thaum los txog nraum no koj yuav tsum rau ub rau no kom txhij kom txhua, mas cov fawm ntawm no thiaj li qab. Kuv zoo ib yam li ntawd, kuv yog ib tug neeg muaj qhov chaw rau nws nrog pw, tab sis nrog pw tag nws tsis zoo siab. Kuv hais tias, koj hais li cas no? Nws hais tias, twb hais tag lawm ne, koj lub pob ntseg lag los ua cas? Kuv chim thiab tsis chim mas ntuj, kuv xav zoj tias ua, sim no lub neej ruam tiag tiag. Es txhawb nws tag npaum li no es tso plhuav txoj hauj lwm tseg es los mus ua cov hauj lwm no es siv zog npaum li no es thiaj muaj nyiaj li no. Kuv ua hauj lwm na kuv tau nyiaj ntau tshaj nws na. Ib lub hlis no kuv tau kuv qhov nyiaj tom hauj lwm los tau, ho ib lub hlis no kuv tau cov nyiaj ntawm hauv ncoo los kuv tau npaum li no na. Kuv nrawm nrawm thiab mas yus ua ua kam lawm ces yus paub tias yog li cas ces yus ua tau ntau li ntau na. Xaws kiag lub no cuam rhees hauv av, ntho nkaus lub tod xaws cuam rhees hauv av xwb. Ua ib puas yam tsav yus tus txiv no tsuas tau tib txoj kev pauj kwv pauj tij xwb na. Es hnub no es nws ua npaum no rau yus, yus ua cas? Ces kuv nug nws, koj pib tham koj tus hluas nkauj thaum twg los lawm? Ces nws qhia tias tham lub xyoo no xyoo no. Kuv thiaj tias ua cas koj tham tau? Muaj ib hmo ces nws nrog nws cov kwv tij lawv mus ua si, hmo ntawd yog hmo Friday, kuv tsis kam mus. Ces nws mus ces nws tau tau cov lawm thiab ces no muaj ib tug poj nrauj txawm tuaj txog. Ces nws txawm los mus sawv ntawm lub bar nrog rau tus tswv tham. Ces tus poj nrauj ntawd txawm los mus txog ntua ces txawm hais lus luag ntxhi rau nws. Hais lus luag ntxhi rau nws ces kuj ntxim ntxim hlub thiab ces nws thiaj li luag ntxhi rov qab rau. Ces nws thiaj yuav kiag tau ob khob cawv ces ib khob rau tus hluas nkauj ntawd ib khob rau nws. Ces nkawd haus khob ntawd tag ces nkawd cia li mus zaum ua ke sib tham. Ces nkawd cia li zoo zoo siab lawm xwb. Thaum lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas mob siab tshaj plaws. Nws tau qhia rau kuv hais tias koj ruam ruam. Kuv nrog tus hluas nkauj ntawd pw mas nws yeej tsis muaj ris muaj tsho li. Kuv hais rau koj na, koj niam na, yog koj tsis hloov ces ntshe kuv twb yuav nrauj koj. Thaum no nws mam qhia tias nws lub neej nws yeej xav ntau ntau zaus, mas yus tu siab tshaj, yus xav tias cas yus ruam ua luaj, yus rau siab khwv ua luaj. Wb tag wb qhov thaum tau peb lub xyoos xwb, es nws ua mus deb npaum li no es kuv ruam npaum li no. Yog li no, nws mam hais rau kuv hais tias nws tsis ntshaw ib tug poj niam zoo li kuv. Nws ntshaw kuv txoj kev zoo nkauj puag thaum kuv tseem hluas hluas, tab sis ua cas laus kuv txoj kev zoo nkauj tsis pab kuv. Tsis tas li ntawd xwb, kuv yog ib tug poj niam, kuv pheej huas lub neej xwb, kuv tsis huas kuv tus txiv. Kuv pheej huas kuv lub neej, tsis huas kuv tus txiv. Ces nws ntshaw ib tug neeg uas huas tus txiv xwb. Thaum nws tham ntawd rau kuv mas kuv pw kuv yeej mloog nws tham seb nws tham qhov twg zoo kawg. Tab sis kuv lub kua muag sib laub sib hlub, nws hais rau kuv hais tias, koj niam, nyiaj txiag nws zoo, kev hlub los nws yeej zoo, txhua yam yeej zoo muaj nuj nqis. Tab sis kuv ntshaw ib tug poj niam uas thaum lub sij hawm yus hais tias mus os, ces tus poj niam ntawd yuav tsum thav qhov peeb, yuav tsum hnav tsho zoo zoo rau khau lub siab raws tus txiv xwb. Nws tsis nyiam ib tug poj niam es thaum tus txiv hais tias mus os, koj mus koj, koj txiv, kuv tsis mus. Ho ntuj teb tag hmo los xuas kuv, los kuv nroo hais tias sab sab pw twj ywm. Ces twb ua rau nws tu kiag siab hais tias poj niam dab tsi tsis txhawb yus zog li. Nws mus txog ntua tom tus poj nrauj, txog ntua ntawm qhov rooj, poj nrauj lub qhov ncauj twb hnia yus lawm, poj nrauj txhais tes twb xuas yus lawm, cas yus thiaj tsis muab siab. Poj nrauj muaj ib pab me nyuam thiab niag poj nrauj ntawd los nws nrog nws niag nyab niag nus nyob xwb, ces nkawd thiaj pheej mus pw hotel. Tsis tas li ntawd, coj mus txog ntua rau hotel, kaw kiag qhov rooj xwb, luag yeej ua luag txoj hauj lwm lawm, tsis tas koj hais. Thiab tsis tas li ntawd, koj niam koj na, wb pw na, koj hais tias kom txhuam kaus hniav tso mam sib hniav. Kuv yog koj tus txiv, wb twb sib paub ntxhiab puag thaum ub los lawm los koj phuaj tab ua li no rau kuv, zoo nkaus koj qia qia kuv. Tab sis kuv tus poj nrauj yeej tsis qia kuv ib zaug li. Koj yog ib tug poj niam tsis tuaj kuv, tsis cuab kuv lub zog. Thaum nws hais tej lus no mas koj tu siab tshaj plaws li no. Tu tu siab los koj yeej hais tsis tau los twg. Vim peb ua neej nyob nws txoj kev xav txawv koj txoj, koj ntshaw yog muaj nyiaj muaj txiaj. Nyiaj txiag ua tau txhua yam, tab sis txog qhov kawg nyiaj txiag tseem swb txoj kev niam txiv txij nkawm na. Nws hais rau kuv hais tias txhua txhua zaus kuv nrog koj pw, mas pw ua dog ua dig, ntu teb ntu tag hmo tsim thaum twg ces nrog koj pw thaum ntawd. Nws twb tsis lom zem rau kuv. Zoo nkaus pluas mov kuv noj tag yeej tsis tsau kuv plab, noj tag lub siab ua hlawv hlwb. Tab sis tus poj niam twg es koj nrog pw es nws cuab koj zog na, mas sim neej no tos peb cov txiv neej tham tham hluas nkauj, vim peb tus poj niam nyob hauv tsev twb tsis cuab peb zog ne. Es peb txog tus nraud, tus nraud twb yog poj niam ib yam li koj thiab. Lub neej yog kuv tsheej lawm tus poj niam yuav tsum tsheej xwb, ces kuv kuj yuav tsum tso lub neej no tseg. Thiab nws hais tau ib lo lus tias koj niam, hauv lub neej no kuv xav ntau ntau zaus uas kuv yuav tso koj tseg. Tab sis kuv xav txog wb cov me nyuam, kuv xav txog koj puag thaum koj hluas hluas, koj niam koj txiv lawv twb tsis pub koj yuav kuv, es kuv ho hlub hlub koj es kuv thiaj tseem nyob xwb. Lub sij hawm no mas kuv ruam tiag tiag, kuv quaj tiag tiag. Los thaum no koj quaj los txoj kev hlub nws twb tsuas kab mob rau hauv lawm. Ces kuv chim chim siab ces kuv muab xav, kuv mus hauj lwm na, kuv muab xav tau peb hnub peb hmo. Kuv xav hais tias kav liam kuv txhob xav xav tshuaj lawm, vim yog txoj kev sab nkaus nkaus xwb yus thiaj nrog yus tus txiv lom zem tsis tau. Thaum yus tus txiv tsis tau paub zoo nkaus tus neeg ruam ces koj ua li cas los haum nws tag. Tab sis thaum koj tus txiv noj sab nraud tag es nws paub tias qab li cas lawm, yog koj tsis muaj lub sij hawm nrog nws, ces lub neej ntawm no kawg plam. Es nyiaj txiag txom nyem ces ob leeg txom, lub vaj lub tsev ntawm no them tsis tau los ob leeg poob, es ob leeg mas mus nyob tsev xauj xwb tsis khe. Niag twb laus li kuv lawm. Es yog hais tias wb lub neej wb plam plaws, es kuv ho yuav rov qab mus ib tug niag poj nrauj, es kuv ho yuav mus hle ris hle tsho es luag ua li cas ywj luag siab. Es thaum no es kuv cov me nyuam ne, lawv puas yuav yuav, lawv yuav kuv tsam tsis yuav kuv tej me nyuam. Es yog li no ne, lub neej no kuv huam npaum no tab sis nws twb tsis huam, es qhov twg yog qhov tseem ceeb rau kuv dua? Kuv xav tau peb hnub, kua muag poob tau peb hnub sib law liag qhia tsis tau ib los rau leej twg. Tam tseeb cov teeb meem no kuv niam kuv txiv tsis tau paub, lawv tsis tau tag txoj kev cia siab. Tso tseg seb. Kuv los txog ntua tsev xwb, kuv los xaws phaum ntawd tag nrho xwb, kuv xa kiag rau kuv tus niam hluas hais tias mob mob kuv sab tes, kuv tsis ua lawm. Tus niam hluas tias koj tsis ua ces nug seb puas muaj neeg ua mas ua, ces kuv tus niam hluas nqa ib ntau los ces peb xaws ces nws noj me me ntawm peb mus thiab, ces nws nrhiav neeg xaws. Ces kuv thiaj hais rau kuv ib tug nyab ces nyab thiaj li xaws rau nws. Ces thaum no na, txhob zam cov txiv neej no txoj me siav kiag. Kuv chim thiab tsis chim, kawg kuv tsis paub tias hauv kuv lub xov tooj es mus ntaus li cas thiaj tawm cov movie neeg laus ntawd los saib. Muaj ib hnub kuv hais rau kuv tus nyab tias nyab, yus yuav qhib movie liab qab hauv yus lub xov tooj es qhib li cas ne? Kuv tus nyab luag luag kuv hais tias niam, ua cas koj ho yuav saib na? Kuv tias kuv tsis saib ces koj txiv yuav nrauj kuv na. Es nej yuav tsis muaj txiv na es kuv yuav mus ua poj nrauj nyab, kuv xav saib hov. Nyab luag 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 rau kuv hais tias niam, koj dag los tiag na? Kuv tias tiag hov nyab. Koj txiv tus thuam hais tias kuv tsis txawj nrog koj txiv sib hlub, kuv yuav xyaum os nyab. Nyab thiaj hais rau kuv hais tias niam, saib ces tsis mus ntaus lub niag npe li no xwb mas. Ces kuv ho mus txawj mus ntaus lawm lauj, ces los nrog nws saib no. Sim neej no txiv neej tsis sawv zoo cov me niam tsev, tab sis nco qab ntsoov txiv neej swb poj niam nawb mog. Nco ntsoov hais tias koj tus txiv yog thuam koj thuam rau nqe no thiab txawm tsis thuam koj los tsis pib. Peb ua neeg nyob koj txoj kev zoo nkauj nws txawj tag, tab sis koj txoj kev pw nrog koj tus txij nkawm saum lub txaj lub chaw txhob pub tag, vim lawv yog txiv neej lawv txawj tag koj tsis txawj tag. Tsis tas li ntawd lub sij hawm tam sim no vam vam meej lawm, koj txawm laus los lawv muaj ib co tshuaj rau koj thav phim phim koj, lawv muaj ib co ris tsho rau koj hnav phim phim koj. Txij ntua hnub ntawd kuv txiav txim siab hlo hais tias yog kuv liam li koj kuv lub neej puas lawm ces kuv tu siab nrho tias kuv twb sim tag ib puas yam tsav lawm. Tab sis koj yeej tsis muaj zog pes tsawg. Nej nco kom zoo zoo hais tias nej tus txiv tib nej yog tib qhov nej tsis txawj nrog lawv pw. Tab sis nej twb yog tus neeg uas lawv txeeb txeeb thaum nej hluas nkauj, nws yeej tseem muaj ib qho hlub tshua txog nej. Yog nej ua yog kiag qhov nws xav tau xwb nws yeej kam tso tus tod tseg. Kuv xyaum saib ntag, txhob xyaum hais tias, txhob hais tias txaj muag. Yam twg liam tshaj plaws xyaum rau nws. Kuv thaum lub sij hawm uas ntawd kuv nruj rau nws heev na, kuv tsis pub nws txav ko taw, nws txav ib ruam nws tsis coj los caum kom tau nws. Ces nws yog koj yuav nrog nws ces nws xum tsis mus lawm. Ces nws yeej tseem ntshai txog lub neej no thiab, nws yuav nrauj koj ib lub neej ib puas yam tsav yuav poob rau koj, nws kuj tseem khuv xim, nws tseem yuav muaj qhov xav thiab nws mam tso koj thiab. Ces thaum lub sij hawm no ces thaum koj yuav tau nws rov qab ces yog lub caij nyoog nws tseem yuav muaj qhov xav vim nws tseem khuv xim txog koj. Wb mus pw ntag, kuv hais rau nws na, kuv hais rau nws hais tias thaum ntej mas nws cem kuv hais tias, sim neej no mas kuv qhov chaw ua neej mas kuv tsis muab tej plaub hau ntawd tshem, mas cuag ib hav niag mos txhov rau nws, nws tsis nyiam, nws nyiam li poj nrauj. Kuv vam tsis mus yuav chais los kuv vam tsis chais kuv xwb, kuv niam tau khes txog nws na. Peb ua neeg nyob no nws xav tias kuv tsis txawj no, kuv txuag nws txoj sia xwb hos. Qhov tiag qhov nij txiv neej kuv yeej nij ib yam li nws nij hos, kuv yog poj niam tab sis kuv yeej nij ib yam li nws. Nws muaj li cas kuv yeej muaj li ntawd. Es lub neej thaum hluas hluas nws thiab kuv wb txawm yuav ib hnub no pw ua ke ob peb zaug wb twb pw na, es thaum laus es tso tseg ua dab tsi? Kuv xav tau li no lawm. Nws yeej tsis muaj zog pes tsawg na, twb laus li no lawm. Thaum no nws tib kiag qhov no, yuav kiag chais los chais tag nrho. Nws xuas tag nrho nws hais tias, ua cas koj ho yuav ua li no lawm? Yus hais tias koj twb nyiam kuv yuav ua rau koj. Koj txiv, yam twg kuv ua tsis tau rau koj, koj qhia rau kuv, kuv mam hloov xwb. Nws pom tau hais tias ib, koj xyaum hnav ris tsho kom zoo phim koj lub cev, koj thaj tshuaj phim koj lub ntsej muag, koj nrog nws pw me nyuam loj loj lawm ne, me nyuam twb tsis los khob koj qhov rooj ne. Txawm me nyuam paub hais tias kuv niam kuv txiv pw hauv txaj nkawd ua dab tsi los twb tsis khes txog vim lawv twb tsis pom koj liab qab lub ploog. Thiab me nyuam paub hais tias koj ua niam ua txiv pw lawm, lawv yeej tsis lam los khob koj lub qhov rooj ib zaug. Lawv khob qhov rooj thaum twg kuj sawv los hnav ris tsho laib mam qhib lawv qhov rooj xwb. Ces vaj xom vaj thiv ces nruab hnub nrig ces coj mus pw tom txaj. Coj mus tso rau nws saib tiag, thaum ntej nws hais tias kuv mas xuaj tshaj plaws, kuv mus xyaum saib, kuv hais tias koj twb xav kom kuv saib ne. Koj nrog nws tam tseeb cov poj nrauj no ua tau kuv yeej ua tau, koj ua ib yam li qhov nws ntshaw rau nws. Ib lub hlis, ob lub hlis, peb lub hlis nws daj ntseg li xwb. Thaum no nws yeem tsis yeem los koj yeej meem pib koj txoj hauj lwm tuaj, koj yeej meem thab nws tuaj. Nws paub tau tias o, kuv tus poj niam los yeej zoo ib yam li niag tod thiab xwb. Vim koj tsis yog tus neeg uas nws ib txwm tsis hlub na, koj yog tus neeg nws ib txwm hlub thiab. Tab sis qhov nws yuam kev vim nws ntshaw poj niam txoj kev uas poj niam muaj txoj kev zoo siab uas lom zem xauv npo, ua li Meskas tias enjoy lub sij hawm nrog nws, tsis ua maj ua rawm. Ces thaum zoo li no ces nws xav tias kuv niag poj niam los yeej zoo ib yam luag tej thiab. Ces nws tso niag tod tseg zuj zus ces nws tsis mus zuj zus zuj zus thiab nws nrog koj pw tag lawm nws mus txog tod nws tsis tau dab tsi. Tus tod yuav nrhiav teeb meem rau nws thiab. Ces nws kawg nyob ntawm koj sab tes. Ces kuv muab nws ua diaj ua do tau peb lub hlis ces nws ntsej muag ces daj ntseg tag ho nws plaub hau ntev lawm ib thawj. Tsis tas li ntawd zaum twg tsaug zog nris twg lawm. Thaum koj txuag txuag nws txoj sia mas koj puag ta xav hais tias nws yog ib tug txiv neej yawg, yuav tau txuag nws txoj sia vim nws yog khoom muaj sia, tab sis nws twb tsis yeem txuag nws txoj sia nawb mog. Nws yeej yeem qhov niag muab ua diaj ua do, koj nrog nws ua diaj ua do tag mas nws hais tias aw li no mas nws thiaj li txaus siab, li no mas nws thiaj li nyiam. Kuv thiaj xav tau lawm hais tias aw, koj tuag, luag tej hais tias txiv neej nrog poj niam pw ntau txiv neej yuav tuag sai. Tab sis txoj kev no yog txoj kev koj xaiv lawm, kuv tsis tau khes txog. Kuv yog niag khoom tuag xwb, koj yuav txij ib hmos no ob peb zaug los tsuav koj muaj zog xwb. Wb txoj hauj lwm niam txiv koj twb yuav tau kuv lawm, kuv txaus siab rau koj. Thaum lub sij hawm koj txhob xav txog koj txoj kev chim siab, koj thiaj li muaj siab nrog koj tus txij nkawm ua niam txiv. Yog koj pheej xav txog txoj kev khib, txoj kev nws ua mob koj, koj yeej tsis xav nrog nws lawm, koj xav qhawv ceg. Tab sis koj xav tias koj nrauj nws hnub no, tag kis koj yuav mus ua poj nrauj, koj yuav mus pib dua ib lub neej tshiab, koj yuav mus pib cov hauj lwm no tshiab. Ces thaum no tus yawg nrauj sab tod los yeej muaj qhov tsuas dub lawm thiab. Ces puam chawj koj niag txij nkawm thiab koj ib txwm sib uv los laus li no lawm, es nws nyiam tsum ntshaw raug qhov hauj lwm ntawd koj ua tsis tau xwb, ces ua pub rau nws. Ua pub rau nws, yog koj ua rau nws, nws tsis mus tsis nyob lawm, koj mam li mus pib rau tus sab nraud. Tab sis kuv ua no ua cas nws cia li nyob tau tau. Txij ntua hnub ntawd koj yuav tsum ib hmos hauj lwm ib zaug. Ib hmos hauj lwm ib zaug rau nws, tam sim no nws ntshai yus na. Tau kiag lub xyoo no xwb nws ntshai kuv, nws hais rau kuv hais tias nws tso plhuav nws tus poj nrauj tseg. Nws hais rau kuv tias ua cas kuv mus noj hom tshuaj dab tsi es cas kuv yuav mus huam yees ua luaj. Kuv hais rau nws hais tias es koj twb qhia kuv ne, koj twb qhia kuv hais tias kom kuv zoo li no koj thiaj li hlub kuv, ces kuv kawm tawm lawm. Tab sis peb poj niam zoo ib yam li txiv neej thiab. Yog koj tsis tshua nrog txiv neej pw koj kuj tsis nco qab quav ntsej txiv neej thiab, tab sis koj pw heev zuj zus tuaj koj yeej nyiam txiv neej heev zuj zus tuaj thiab, mas txhob txuag txiv neej txoj me sia kiag. Thaum no nws hais rau kuv hais tias koj niam, koj heev dhau lawm. Yog koj npaum no ces kuv plaub hau tsis yuav dawb. Kuv tias koj twb tsis yog noob dawb hau es koj niam dawb na. Muaj ib txhia txiv neej lawv yog cov noob dawb hau, lawv plaub hau dawb tiag tiag. Ho muaj ib txhia txiv neej mas vim yog lawv muaj kev nyuaj siab. Muaj ib txhia txiv neej mas vim hais tias lawv nrog nrog poj niam ces lawv nyuaj siab ntau yam thiab lawv nyuaj siab rau hluas nkauj. Tab sis kuv tus txiv lawv tsis muaj noob dawb hau. Kuv nug niam pog thiab txiv yawg lawv, lawv tias lawv tsis muaj noob dawb hau thiab cas nws plaub hau dawb, tab sis kuv paub tias nws nyuaj siab. Nws nyuaj siab ib, nws nyuaj siab tias nws plam nws tus hluas nkauj nws tseem khuv xim thiab nws ho khuv xim yus thiab. Ces nws tso plhuav tau nws tus hluas nkauj ces nws los nrog koj ces koj muab nws ua dij ua do ces tsaug zaum twg tsaug zog nris twg. Nws cia hais rau kuv hais tias koj niam, koj tsis sab li los? Kuv tias kuv sab hos, kuv sab tab sis pw tag mas pw mas, pw ua ke tag pw tsaug zog thiaj kaj siab hos. Txiv neej nyiam cov poj niam uas txog twg mas tsuab lawv nkawd nkim. Thaum no kuv yeej ua li nws ua lawm thiab. Zaum saum tsheb xwb los tsuab nws tas zaj tas zog, tuav rawv nws sab tes hnia ntshawv ntshis, kuv hnia nws sab tes nws hais rau kuv tias koj niam, koj puas hnia kuv sab tes ua rau kuv sawv lawm? Kuv tias sawv ces mus nres tsheb puag tom tej xwb tiag. Nws hais rau kuv tias cas koj yuav liam ua luaj li? Kuv hais rau nws hais tias koj txiv, kuv tsis qhia mas koj pheej tsis paub. Kuv tsis qhia koj mas koj xav tias kuv pheej yog ib niag poj niam ruam ruam es kuv tsis txawj. Qhov tiag tiag kuv ntshaw koj heev hos, tab sis vim kuv txuag koj txoj sia xwb hos. Thaum no kuv tsis txuag nws txoj sia kiag lawm. Nws hais tias nws tus hluas nkauj mas nrog nws pw mas cheem nws tas zaj tas zog. Kuv hais rau nws tias kuv ua tau kawg, tab sis yuav kom koj ua tau lub neej es koj txhob sib sib ceg, koj txhob tsuas tsuas qub lus. Kuv tsuas tsuas qub lus nrog nws pw mas kuv tsis fail dab tsi. Zoo nkaus kuv npau npau taws tab sis kuv lam ua kom tag kuv txoj hauj lwm es kom nws nyob rau ntawd xwb. Muaj ib hnub kuv thiaj xav hais tias kuv txhob xav txog qhov ntawd, kuv xav txog qhov nws thiab kuv wb lom zem xwb. Ces kuv xyaum ib zaug tag ntawd, ua rau kuv cia muaj muaj siab rau nws. Kuv cia xav hais tias txawm kuv niaj hnub nroo cov qub lus los lub sij hawm yeej tig tsis tau rov qab rau nws thiab kuv wb. Ces kuv txhob nroo cov qub lus ntxiv lawm, es kuv ua twj ywm es txhob tsuav qub lus rau nws, yuav kom nws txhob khiav kuv mus. Ces yus txhob tsuav qub lus kiag, neeg luag tej twb tsis paub, yus txhob mus qhia teb qhia chaw, nws thiab yus paub xwb. Ces kav liam es tsuj nthi ntawm ko taw, lub neej no tsis nrauj ces txhob qhia, yog twg nrauj lawv mam li qhia. Ces txij ntua hnub ntawd ces nws hais tias koj niam, koj mas xyov li lauj, koj cov txuj mas xyov koj mus xyaum koj qhov twg los. Kuv tias kuv xyaum ntawm koj nkaus nkaus xwb. Lub neej no yog koj tsis qhia kuv no kuv yeej tsis paub no rau koj thiab. Thaum no mas nws ntshai ntshai yus na, txiv neej mas thaum uas koj nrog lawv pw heev lawv tsis muaj zog mas lawv ntshai ntshai koj xuas lawv. Koj thiab nws zaum ntawm tej sofa mas koj muab koj sab tes mus tso rau ntawm tej hauv caug los nws yeej ntshai tias tsam koj yuav xuas nws, koj yuav kom nws nrog koj pw. Mas nws yeej hais tias txav lawm tod mas cas txav ze ua luaj. Yus tias ub txav ze hos, kuv yuav pw koj lub xub ntiag ntag. Nws tias sab sab mas, kuv tias niam sab os. Rau qhov thaum uas nws hais tias nws nyiam cov ntawd kuv yeej cog lus rau nws hais tias kuv yuav ua rau nws. Kuv ua rau nws tab sis thaum kuv ho nyiam nws heev lawm kom nws txhob ntshai thiab. Ces kuv puag ta hais rau nws tias ntshai lawm los txhob ntshai mas. Kuv twb yog koj tus poj niam diam es koj ntshai ua dab tsi? Nws thiab kuv wb mus pw ua si xws li hais tias mus kev deb. Wb mus pw rau chaw so, kuv hais rau nws tias a sib da dej tsuag tsuag los. Nws hais rau kuv hais tias so rau kuv tsav tsheb ib hnub kuv tsuas tsaug zog li. Kuv tias ab yuav tsum pw ua ke tag es thiaj qab siab tsaug zog mas. Thaum no txiv neej ntshai koj na, txiv neej lub zog tsis luaj twg kiag. Hnub nyoog 40 tawm 50 lub xyoo lawm lawv tsis muaj zog npaum li cas lawm. Thaum koj ua heev tuaj rau lawv, thaum koj tsis nrog lawv pw mas lawv muab muab plhus hais tias koj yog ib tug poj niam ruam. Tab sis thaum koj ua tuaj rau lawv. Nws hais tias, o, koj niam, kuv ntshai thiab hos, koj yuav tsum hlub kuv thiab hos, koj twb tsis hlub kuv li, ib pliag kuv tuag tiag hos. Kuv tias, me koj txiv, tsis tuag li os, nrog poj niam pw xwb tuag los tuag qeeb. Yog koj muaj ib tug mob no ces tej zaum yuav tuag thiab, tab sis nrog poj niam pw xwb tuag los tuag qeeb os. Nws tias, thiaj li tuag ceev ntag. Kuv tias, tsis tau ceev li os. Npaum li no rau nws, nws xav nws nyiam nyiam poj nrauj poj ntsuam sab tod los nws lub zog twb tag lawm. Ces nws cav tau luag hais rau nws cov kwv tij hais tias, ub, poj niam mas, cov niag poj niam no mas xuaj tshaj no, cov niag poj niam no mas yog niag khoom tuag, nej txhob thab poj niam, thab poj niam tus poj niam muab nej do mas nej tsis tuag me. Lawv nug nws tias, koj zoo ntawd los? Nws ho tsis kam qhia thiab, nws tias, tsis yog, raws li yus mus kho kho plaub kho ntug mas lawv hais li no, tab sis twb yog nws ntag. Mas kuv hais rau nej na mog, tam sim no kuv tus txiv nyob nyob txoj kev nrog poj niam pw. Koj tsaus ntuj zus koj thiab nws mus pw mas koj xuas nws mas zoo nkaus tus me kab txoob twb ploj twg tas lawm. Mas koj hais rau nws tias, ub, ua cas zoo no xwb? Nws hais tias, pw twj ywm na, zoo no xwb ces pw twj ywm sab sab kuv na. Tab sis kuv yeej tsis tseg nws txoj sia li los. Twb vim yog kuv tsis ua li no hnub no nws thiaj ua npaum li ntawd, ua kom nws ntshai tso. Ces kuv yeej tsis txuag nws li ntag. Ces nws hais rau kuv tias, koj niam, zoo no cov yuav niam hlob niam yau yuav ua cas? Kuv tias, ntshaw ntshaw a tsis yuav mas, a tsis yuav me. Tsis ntshaw tab sis qhia nug xwb. Kuv tias, kuv twb tsis tau muaj kuv twb tsis paub ne. Es koj kuj mus yuav ib tug los yog koj ntshaw? Ntuj, koj niam, kuv twb kam tsis yeej koj lawm es tseem yuav ib tug los ua dab tsi na? Twb yuav tuag. Tam sim no tseev noj mov los plab zais tsis tau vim yog txoj niag kev ua tsaug zog nruj nris xwb. Nws hais rau kuv tias kuv mas niam muab nws nqus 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 ntshav nws yuav tuag. Tsis yog kuv nqus ntshav, nws qhia kom kuv nqus nws ntshav nkaus nkaus xwb na mog. Peb cov me niam tsev, peb tus txij tus nkawm yog tus neeg peb hlub tshaj plaws. Tab sis yog koj tsis ua tiag tiag, lawv muab suav tau tias koj yog ib tug neeg ruam. Zoo nkaus yam tais fawm noj tsis qab, tsis txaus siab txaus ntsws. Yeej meem rau txhua yam txhua tsav kom qab rau nej lub neej, es nej yeej meem do nej tus txiv kom txaus, es seb nej lub neej puas kav, es kom txhob muaj teev dub tsuas rau koj lub siab, koj tus txij nkawm lub siab. Es cuaj hnub kaum hnub zoo muaj ib hnub los nag, es hnub ntawd thiaj tsis tau tsuav qhov mob ntawd tuaj no nawb mog. Xws li zaj neej neeg ntawm no, nws hais tias nyob rau thaum xyoo no 2000 ntawd tag nrho rau 2001, kuv thiab kuv tus poj niam wb tau los muaj ib qho teeb meem loj loj kawg nkaus tab sis kawg kev sib zam txim. Kuv yuav kuv tus poj niam, nws nyob rau xyoo 1994 tag nrho rau 95. Wb los ua neej los txog ntua rau thaum xyoo 2000 yog xyoo kuv mob siab. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam ua si thiab kuv nyiam tua phuv, kuv nyiam ntoo bowling. Kuv nyiam mus night club mus ua si nrog phooj nrog ywg. Kuv tus poj niam wb los sib yuav kuj yog txoj kev wb sib sib nyiam. Thaum wb los sib yuav tau lawm tab sis ua cas wb ho muaj me nyuam tuaj tuaj ces kuv pheej tso kuv poj niam rau tsev. Kuv tso kuv poj niam rau tsev kuv pheej lawm tas li tas li tas li. Yog li ntawd tom qab wb sib yuav tau ob lub xyoos wb kuj tau tawm tsev mus nyob wb lawm. Ces kuv mus mus ces poj niam muaj me nyuam tuaj tuaj ces poj niam pheej ntswj cov me nyuam ces kuv pheej los mus li mus, koj mus lawm kev hauj lwm los txog ntua ces koj pheej tawm rooj mus ua si tas li. Ho phooj ywg tsis hu ces koj hu phooj ywg, phooj ywg tus twg hu ces koj mus phooj ywg. Ces mus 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 thaum yus mus yus tus poj niam pheej ua tus neeg zov tsev na. Yus tsis txhob pheej xav tias yus tus poj niam tsis chim rau yus. Yus tus poj niam chim tshaj plaws rau yus tab sis hais tsis tau li cas lawm xwb. Yog li ntawd thaum ntawd kuv tus poj niam pheej nyob hauv tsev zov me nyuam, kuv pheej tawm rooj li tawm rooj mus laij li mus laij. Thaum koj nyiam nyiam ua si ntawd ces nyiaj los koj khaws tsis tau. Ces koj tsuas tau tib qho tawm rooj thiab poj niam yog tus khwv nyiaj los them nuj nqis thiab poj niam tso kawg ntawd thiab. Ces nyob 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 los txog ntua rau xyoo 2000, tag nrho rau xyoo 2001, Ces xyoo ntawd ces poj niam kawm poj niam daim no college degree twb tag. Ces poj niam teb muaj hluas nraug tab sis kuv tsis paub. Thaum poj niam muaj hluas nraug ntawd ces poj niam yeej tsis quav ntsej yus li lawm na. Yus yog ib leej txiv, yus lawb kiag hauj lwm los txog ntua, yus tshwm sab tom qhov rooj no ces yus twb tawm sab tod. Ces yus twb npaj lub siab hais tias kuv yuav mus rau qhov twg qhov twg tag lawm. Tab sis los txog ntua rau thaum poj niam muaj hluas nraug ces poj niam tsis hu koj, poj niam tsis caum koj. Koj los lig los poj niam tsis cem, koj mus ntxov los poj niam yeej tsis cem koj li lawm. Yog li ntawd thaum ntawd wb cov me nyuam tseem me heev thiab los kuv yeej txhom tsis tau lawv kuv poj niam. Ua cas muaj ib hnub ces no kuv tus me nyuam tub me me txawm pheej hais rau kuv hais tias, Daddy, no cas koj tsis los muaj ib tug no txiv neej, nws pheej tuaj nrog mommy es nws pheej tuaj pw pw peb lub chaw. Kuv hais tias yog leej twg? Tus me nyuam hais rau kuv hais tias tsis paub. Kuv mam li ceeb tag, kuv mam li tig los xav hais tias ua tsis yog kuv poj niam twb muaj rau tus tshiab los ua cas. Ces thaum ntawd kuv pib soj kuv tus poj niam qab. Tab sis thaum ntawd peb tseem tsis tau muaj cov xov tooj keej keej li tam sim no, peb siv cov xov tooj hauv tsev ntau lawm xwb. Ces ua cas kuv txawm xav hais tias, ab, tsis tau lawm, kuv mus yuav ib lub caws los caws nws seb. Kuv thiaj li mus yuav tau ib lub thev coj los tso rau hauv tsev, nyob kiag rau ntawm lub xov tooj. Tab sis poj niam thaum ntawd mas peb muaj cov niag no xov tooj es no tsis siv hlua lawm thiab lauj. Ces kuv txawm muab lub xov tooj no coj mus, lub caws caws no coj mus tso rau lub qab txag xwb. Tab sis poj niam tsis mus tham foos hauv los pob, poj niam pheej nqa foos tham nraum zoov ces kaw tsis laiv. Ces kuv txawm xav tias yog li no ces nraum zoov no mas nws muaj suab txhua lub caij. Ces thaum hnov suab xwb ces lub thev ntawm ntawd twb dhia lawm ces ua no ua tsis tau lawm ces cia kuv los soj xwb. Muaj ib hnub kuv thiaj los soj tau nws. Nws thiab nws tus hluas nraug nkawd nyuam qhuav pw saum txaj, nws tus hluas nraug tab tom sawv yuav los mus tsev. Kuv txhom kiag tau nws tus hluas nraug hauv kuv tsev. Kuv chim heev, kuv tau muab nws tus hluas nraug ntaus pob muag os tag. Tab sis thaum nws pom kiag tau hais tias kuv ntaus nws tus hluas nraug lawm, ces nws nkag kiag hauv tsev ces nws khiav. Ces nws muab cov me nyuam tso tag nrho rau kuv nyob hauv tsev. Ces kuv muab nws tus hluas nraug cheem tau, kuv muab nws ntaus sab sab, kuv hais tias kom cia hu nws cov kwv tij tuaj. Ces nws hu nws cov kwv tij tuaj. Ces peb los mus sib tham ces cov coj yuav txiav tau 4 ntug tsis nyob hauv tsev lawm, mus hauj lwm tag lawm. Ces yog li no tso muab teem rau lub vas xaum as thiv tom ntej no, ho kuv poj niam los khiav lawm thiab. Ces thaum kuv poj niam tawm plaws hauv lub tsev mus ces kuv poj niam tsis los lawm lauj. Ces muab teem kiag rau lub vas xaum as thiv los tom ntej no. Ces ua cas no tso tus kwv tij ntawd mus lawm na, tso nws tus hluas nraug ntawd mus lawm vim hais tias lawv muab teem rau lub vij tom ntej lawm ces yus yuav tuav tsis tau ib tug neeg tseg ces nws mus lawm ces poj niam tsis los lawm na, hnub ntawd yog hnub Tuesday. Ces poj niam tsis los lawm ces hmo ntawd ib hmos yus mob siab tshaj plaws na, thaum ntawd mas kuv yeej xav zoj tias o, lawm lauj, ntshe kuv tus poj niam ces ntshe hmo no ces ntshe mus nrog tus no nyob lawm los mus nrog tus no pw lawm. Ces mob kuv lub siab tag siab nrho. Yog mob siab tag npaum no, yuav ua cas poj niam nyob qhov twg lawm tiag tiag. Thaum no mas ib lub siab xav zoj hais tias yog kuv nrhiav tau mas kuv muab tua kiag ntag. Ho ib lub siab xav zoj tias ua kheev lam nws hu ib tsab xov tooj los es kuv yuav hais rau nws tias kom los, kuv nco nws tag npaum li no, es kom nws los es kuv yuav txaus siab zam txim tag nrho ib puas tsav yam rau nws. Lub siab no los muaj tib si lawm. Ces hmo ntawd ces kuv pw ib hmos tsis tuaj txog ib tug dab ntub. Kuv ntxeev tiaj khwb rwg, kuv yeej raug tsis tau ib tug zog, tig kiag rau pem tig kiag rau tod. Tag kis ces mus tsis tau hauj lwm. Hu rau hauj lwm tias kuv mus tsis tau lawm ces kuv yuav nyob. Tag kis ib hnub poj niam tsis los li thiab ntag. Ces kuv tej hu rau niam tais tias niam, yog koj tus ntxhais twb tsis los lawm, es koj puas pab zov me nyuam rau kuv li ob peb hnub tom ntej no nws los wb sib tham tso. Niam tais hais rau kuv hais tias, vauv, nqa mus rau koj niam thiab koj txiv zov. No kuv tus ntxhais tham hluas nraug qhov kuv tsis pom qab yuav ua tau li cas. Koj twb tsis yog ib tug txiv tsev rau kuv tus ntxhais, koj yog ib tug niag txiv zej txiv zos xwb. Koj yog ib tug niag txiv zej txiv zos, koj nyiam mus ua si tas zaj tom zog rau sab nraud. Thaum kuv tus ntxhais quaj rau koj tes ces nws cheem koj, nws hu hu koj, koj tsis kam nyob, hais ntau ces sib chim. Tam sim no ne ua cas koj ho tsis mus ua si lawm es koj ho yuav nyob? Es ua neej nyob cas thaum yus tus poj niam thiab yus tsis tau muaj ib tee dub es yus ho tsis ua zoo? Es cas yus pheej cia txog thaum yus tus poj niam muaj ib qho dub lawm es yus mam li ua zoo? Es thaum ntawd koj yuav nws los koj yog tus ruam, ho koj tsis yuav nws los koj yog tus niag uas ua ua ntej poj niam thiaj ua lawv qab. Es koj puas nco qab ntsoov zoo zoo hais tias yog koj lub neej plam lawm, ces tib neeg txawm yuav hais kuv tus ntxhais los hais ib vuag dua xwb, ces nws yuav txawj mus pib dua ib lub neej tshiab. Tab sis koj lub neej plam ne koj yuav plam tag nrho ib sim neej. Es cas koj tsis txawj xav li os me vauv? Neb lub neej kuv pom ntsoov hais tias koj yeej tsis nyob hauv tsev. Koj mus hauj lwm los txog ntua xwb ces koj tawm rooj. Koj mus laij mus ua si ua li koj kuv tus ntxhais rau kuv, xyov yog mus laij hom twg cas yuav mus laij tau txhua hnub txhua hmo. Peb cov neej tsa muaj ib pluag noj koj tuaj txog ntua xwb, ces koj tuaj ua hauj lwm ua dog ua dig, tsis paus tsis ntsis ces koj nyiag koj kev khiav tseg koj poj niam rau tom peb tsev tsheej hnub. Koj tsis los tos ib me tsam peb tseem tau xa los tsev. Ho hais tias yog no ces kav liam chim no ces pw tim peb tsev los yeej raug pw tiag tiag li. Es koj ho xav li cas mas me vauv? Es hnub no es kuv tus ntxhais khiav los es koj ho xav li cas? Kuv hais tias niam tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, kuv chim dhau lawm. Yog koj tus ntxhais los hnub twg no ces kom koj tus ntxhais los wb sib tham tso xwb. Kuv muab tag nrho cov me nyuam xa mus rau tim niam tais tsev. Thaum ntawd wb tus me nyuam ab tseem me me tiag tiag li ces nws hu los rau niam tais ces niam tais tias cov me nyuam nyob tid. Ces luag neeg kawm ntawv siab los pob, luag muaj degree ne. Ces luag ua hauj lwm ces no nws hu rau hauj lwm hais tias nws tsis muaj neeg zov nws cov me nyuam lawm es no nws yuav thov so ob lub as thiv tom ntej no. Ces nws txoj hauj lwm tias ua li ntawd tsis so. Ces nws cia li los muab kuv cov me nyuam tim niam tais lawv coj tag nrho lawm thiab lauj. Thaum uas tsis muaj tus niam nyob rau ntawd los muaj cov me nyuam na, koj tseem txawv ib qho thiab. Txij ntua hmo kuv muab xa kiag mus rau niam tais nkawd, poj niam ncaj qha los coj tag nrho cov me nyuam. Ces chim kuv lauj, kuv hu rau niam tais ces niam tais tias niam tais tus ntxhais los muab coj tag lawm. Ces kuv thiaj li mus txog me vaj tsev nqa nrig, ua cas cov me hnab pawm thiab hnab mis pawv tag nrho. Kuv cov me nyuam pawv tag lawm, nws muab nqa mus tag lawm. Kuv cem thaum no ces kuv nco kuv poj niam los nco npaum ntawd, kuv nco kuv cov me nyuam los nco npaum ntawd. Kuv mam rov qab los txog rau hauv kuv lub tsev, kuv tsis tau luag nyob lawm. Tu siab kawg, kuv pw ib hmos, ntsiag to, kuv tus poj niam los tsis nyob, kuv cov me nyuam los tsis nyob. Kuv mam li muab xav hais tias ua, thaum kuv mus li mus lawm xwb es ntshe kuv tus poj niam nyob hauv tsev es ntshe nyob li tam sim no kuv nyob. Es yog vim li cas ua cas kuv ho rhawv tau cov teeb meem no? Kuv hais tias kuv tus poj niam yog tus tham hluas nraug, tab sis kuv cov kwv tij hais rau kuv hais tias twb yog koj tus poj niam thiaj li nyob npaum no xyoo thiab, es yog li no kuv phem los kuv zoo lawm. Vim kuv mus sab laj rau kuv cov kwv tij thiab kuv niam kuv txiv peb yuav tham rau lub as thiv tom ntej. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tsev kwv tij yeej hais rau kuv hais tias, me tub, peb qhia tsis npaum li koj rov qab qhia koj, hnub no koj yuav ua neeg zoo thiab koj tsis ua neeg zoo ces nyob ntawm koj. Peb li peb pom ntsoov hais tias koj tus nyab muaj ib plab me nyuam, ua no ib pluag noj pluag haus. Nws tuaj pab pab peb paus xaus ntsis tag tab sis thaum nws tig los nrhiav koj xyov koj rau koj twg lawm. Nws tu siab npaum li cas, peb tsis paub hais tias yog vim li cas cas koj pheej siv tus txheeb ceem no me tub. Es twb yog yus tus poj niam tiag tiag, yus muab yus tus poj niam xa tuaj pov rhees rau kwv rau tij ces yus lawm yus. Ho koj tus poj niam no, peb ua ib qho noj koj tus poj niam tuaj nyob nyob ib hnub ces tsaus ntuj ces koj thiaj li los txog ntua ces koj thauj kiag koj tus poj niam ces los mus tsev lawm xwb. Es me tub, twb yog koj tus poj niam thiaj nrog koj nyob laus li no. Yog lwm tus ces twb tsis nrog koj nyob laus li no lawm os. Es no nyob ntawm koj xwb, koj xav hais tias ua li koj tus poj niam hais rau koj ne, nws txoj kev kawm los yog nws kawm rau nws tus kheej, nws txoj kev khwv los yog nws khwv rau nws tus kheej. Tab sis hnub no yog nws mus lawm ces nws tsis rov los lawm. Ces hnub no ces ntshe kawg hais tias yuav mus hais rau nrog kwv nrog tij nrog neej nrog tsav sib tham los, ntshe tsuas mus nplua kom tau ib pob nyiaj los yuav ib tug tshiab rau koj xwb, koj tus poj niam yuav tsis rov los lawm. Ub, thaum no kuv poob siab kiag lawm, kuv xav zoj tias tuag, yog yus poj niam tsis rov qab los lawm es yuav zoo dab tsi? Zaum no kuv yuav tsum mus hais kom tau kuv poj niam los, kuv yuav tsum kom nws muab chance ob rau kuv. Nws twb tsis tau pom kuv hloov kuv tus kheej na, es nws tam sim tu siab tag mus no rau kuv ntag. Lub neej dhau los lawm kuv yeej tau no tsis hlub nws, tab sis kuj kam pib dua tshiab los mas. Kuv cov kwv tij txawm hais li ntawd los kuv ntseeg tias kuv coj tau kuv tus poj niam. Yog li peb muab teem kiag rau vas xaum as thiv, tab sis cov lus no ces tsuas hais rau niam tais yawm txiv hais rau nws xwb, vim niam tais yawm txiv thiaj tseem yog tus hu tau nws xwb. Ces nws hu los rau nws niam nws txiv ces nws niam txiv hais cov lus tag nrho tias kom cia los sib tham. Ces hnub ntawd nws los ces peb sib tham na, nws muab nws cov me nyuam tso tag nrho rau nws niam nws txiv. Ces peb los mus sib tham hauv ib tug kwv tij tsev. Ces lawv cov kwv tij uas tus hluas nraug uas tham kuv poj niam ntawd tuaj thiab. Ces peb sib tham sib tham ces o, muab nplua na, muab nplua tau ib qho nyiaj los kho kwv kho tij kho neej kho tsav kho kuv. Ces los txog ntua rau ntawm kho ntawm uas Hmoob ces kho tag lawm na, ces tso cov Hmoob ntawd mus lawm. Tso cov Hmoob ntawd mus lawm ces kuv poj niam sawv tsees yuav mus thiab ces kuv hais tias ua li no, yuav tham ntawm koj thiab kuv wb tso koj niam. Ces poj niam yeej tsis teb kuv lawm na, poj niam hais tias kuv twb yeej tau lees rau nej lawm, hais tias kuv yeej txhaum lawm. Ua li no, thaum nej twb nplua tag lawm no ces kuv yuav tsis muaj dab tsi tham lawm. Kuv yeej lees zoo zoo rau nej hais tias cov teeb meem ntawm no qhov kuv ua no, nws tsis yog txoj kev dab tsi, vim yog txoj kev uas sib pauj. Hais tias koj saib kuv tsis muaj nuj nqis los tej zaum kuv yeej mus tau ntawm koj xwb. Ces kuv thiaj li no ua lawm ces hnub no ces nej twb nplua tau lawv lawm ces peb yuav li ntawd xwb. Ces thiaj li tag nrho lawm lauj. Ces poj niam sawv tsees ntawm lub rooj mus ces kuv zuag zog kuv tus poj niam. Kuv zuag zog kuv tus poj niam ces kuv poj niam chua kuv tes ntias hais tias koj txhob kos kuv nawb mog. Yav tag dhau los kuv yog koj tus poj niam, koj kos kuv li cas los tau, tab sis lub sij hawm no kuv tsis yog koj tus poj niam lawm. Es koj txhob kos kuv lawm no, yav tag dhau los kuv yog koj tus niam tsev, tab sis kuv yeej tsis nrog luag muaj txiv, koj lawb kiag hauj lwm los txog ntua, ces koj mus txog caij ces koj los pw. Ho tsis li ntawd ces koj los txog ntua tsev tso kiag koj hnab mov ces koj tshwm plaws lub qhov rooj tod ces koj ua tus maj maj rau peb cov niam tub xwb. Muaj qee lub sij hawm peb xav tias npaj tau hmo tos koj los peb noj, es peb npaj tau hmo koj los txog koj tias koj tsis noj koj yuav mus, koj cia mus koj lawm, koj tseg peb rov qab noj peb. Es qhov peb tos koj ua zoo dab tsi, vim peb twb tos koj los txog nrog peb noj mov. Los txog ntua koj hais tias koj yuav mus koj mus koj lawm, peb mam rov qab noj peb mov, ua cas peb tsis noj peb thaum ntxov? Tsis tag li ntawd peb hais tias tos dim los txog peb mam mus tas las. Peb tos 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 koj los twb lig lawm, koj los txog peb tias mus los koj hais tias, u, kuv tseem twb teem neb kuv cov phooj ywg lawm kuv yuav mus, es nej cov niam tub nej maj mam mus nej. Koj ua rau kuv tu siab ntau zaus, kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias puas chawj wb txoj kev hlub yeej mus tsis tau. Koj tsuas los muab kiag tus me nyuam rau kuv, hais tias koj nco kuv, ua no yog koj tus poj niam lub cev, koj los tshawb kuv, koj los muab tus me nyuam pub rau kuv xwb. Koj twb tsis los ua kuv tus txiv rau ntawd. es kuv muaj dab tsi qhov sib qhov hnyav no koj los pab kuv. Ub, thaum no cas poj niam hais yog luaj li lawm thiab. Ces poj niam tawm plaws nraum zoov ces peb ib tug txiv ntxawm tawm lawv kuv tus poj niam qab ces tias nyab, txhob li koj, txhob li koj, koj yuav tsum nkag siab hais tias peb cov kwv cov tij twb tuaj tag lawm, es muaj kev sib hwm na, nyob twj ywm peb tham tso. Ces kuv poj niam tias yog yuav tham no ces no peb yuav tau sib teem dua, rau qhov hais tias kuv tso kuv cov me nyuam rau tim kuv niam lawv xwb ces kuv tsim nyog lawm. Thaum no peb tsev kwv tij thiaj li tau muab xav lawm hais tias yog li no ces cia peb muab teem rau lub sij hawm tom qab. Peb muab teem rau ob lub as thiv tom qab. Thaum peb muab teem tag ces no los txog ntua rau hnub peb yuav tuaj mus sib tham, ces poj niam yeej hais rau niam tais nkawd hais tias poj niam tsis tuaj lawm. Poj niam tsis tuaj, qhov tsis tuaj ntawm no yog vim dab tsi? Qhov tsis tuaj ntawm no vim yog hais tias tuaj los yeej tsis yuav lawm, tsis tuaj los yeej tsis yuav lawm ces tsis tuaj. Ces no peb saib zoj ub poj niam twb tsis kam los peb mus tham zoo dab tsi thiab, yuav tsum tau poj niam los xwb xwb. Ces kuv no peb tsev kwv tij thiaj hais rau no kuv yawm txiv hais tias koj kom los na, txawm yuav thiab tsis yuav los yuav tsum los los peb muab sib tham tag. Ob tug me nyuam nyob tsis tau ua ke lawm tiag tiag los nyias mus nyias nawb mog tsis cheem. Vim lawv lub neej yog lawv nyob ua ke ib tug yuav tuag ces tso mus zoo dua. Es peb yuav tsis yuam leej twg tab sis peb Hmoob muaj qhov hais tias hmab tu hlua pluam, yuav tsum los muab sib tham es kom hmab tu hlua pluam nawb mog. Ces yawm txiv hais los no rau nws ces nws tias ua li ntawd los los los. Nws thiaj li los ces los txog ces peb los muab sib tham na. Ces nws nti nthav hais tias thaum ntej ces los tham ces yeej tias tseem yuav yuav no na. Ces kuv tus poj niam nti nthav hais tias no kuv tsis yuav lawm, kuv twb yog tus poj niam tsis tsim txiaj lawm. Hnub no rau tom ntej yog kuv los nrog kuv tus txiv nyob ces kuv los rau kuv tus txiv tsim kuv xwb. Ces kuv tsis los, es hais rau nej cov ua kwv ua tij tias kuv tsis los nawb. Peb tsis txhob tham txog qhov kho lawm. Hnub no nej cais ntawm kwv tij neej tsa hais tias kuv thiab nej tus tub tsis sib nyob ua ke lawm, es nej hais mus rau kuv cov neej tsa xwb. Ho kom kuv yuav nej tus tub ces kuv yeej tsis yuav lawm. Thaum no mas yus lub siab mas cuag leej twg muab rab riam los txiav ib nplooj dhau ib nplooj mob. Mob siab mas thiaj li txawj mob na, mob koj txog ntua rau qhov koj hws nto koj lub zog tag, mob txog ntua rau qhov koj cia li no hais lus tshee na lawm xwb. Ces cov kwv tij hais tias ua li yog koj yeej tias koj yeej tsis yuav lawm no ces me nyab peb tsis pom qab yuam tau koj nawb mog. Peb koj muaj neej muaj tsav peb mam li muab ib lo lus mus rau koj neej koj tsav. Kuv tus poj niam los hais kiag lo lus hais tias kuv los nrog nej nyob, kuv yeej los hlub nws, kuv yeej los ua zoo txaus lawm tab sis kuv tsis tau txoj kev hlub rov qab ces txog ntua qhov kawg kuv twb mus lawm ces cia kuv mus. Es wb txoj kev txij kev nkawm nyias mam mus nrhiav dua nyias ib tug. Cov kwv tij tias qhov ntawm koj ces yeej pom mas tab sis kav liam yog neb nyob koj tsis kam lawm los puam chawj nawb mog. Thaum ntawd kuv txhos caug ntua ntawm kuv tus poj niam lub xub ntiag. Kuv tus poj niam mus tau npaum no hnub npaum no hmo, kuv nyob hauv lub tsev tsaus ntuj npaum li cas. Kuv tus poj niam mus tau ib as thiv xwb kuv poob 12 phaus. Yog hais tias tseem tom ntej no thiab kuv tus poj niam mus tag ib txhis thiab es kuv yuav mus poob pes tsawg phaus es kuv puas muaj sia nyob? Thaum koj tus poj niam tsis yuav koj lawm na koj yeej txaus siab zam txim. Tej teeb meem nws ua ntawd yeej yog ib qho kev mob rau koj tab sis koj txaus siab zam txim. Qhov yus txaus siab zam txim no tsis yog hais tias yus ruam ruam thiab tab sis vim yus muab xyuas cov txim no yog yus lub lawm. Cov txim no yus yog tus rhawv yus yog tus tsim. Yus yog tus rhawv yus yog tus tsim lawm ces yus thiaj li ua ib siab hais tias cia kuv zam txim rau koj. Qhov chim tsis yog tias yus tsis chim os, yus chim tshaj plaws. Tab sis vim cov teeb meem yus twb pib tau lawm ces cia yus ua tus zam txim rau nws, tsuas nws rov qab los. Ces poj niam tsis kam na, poj niam hais tias hnub yav tag dhau los koj lam los txhos caug ntua ntawm kuv lub xub ntiag li no, tej zaum wb lub neej twb tsis muaj hnub no. Koj hais rau kuv hais tias koj cov phooj ywg tseem tseem ceeb rau koj. Ua cas hnub no koj cov phooj ywg koj sib nrauj tag, koj cov phooj ywg tsis nyob ib puag ncig ntawm koj rau koj? Es cas hnub no koj ho rov qab los txhos caug rau kuv es kuv twb yog ib tug poj niam tsis zoo rau koj lawm? Es cas koj ho tseem txhos caug rau kuv? Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj niam, kuv yeej txaus siab zam txim rau koj rau qhov tias thaum ntej kuv yeej xav tias kuv yuav koj ces kuv yuav khoom tau koj es koj yuav nrog kuv nyob, tab sis qhov tseeb tsis muaj li ntawd. Ces cov teeb meem no twb yog tim kuv es yog koj yuav mus no ces koj niam, kuv zam txim rau koj. Es kuv twb yeej zam txim thaum hlub hauv paus rau koj, yog vim li cas yog koj ho tsis kam hlub kuv rov qab? Poj niam nti nthav tiag tiag lawm ces cov me nyuam ces poj niam tias cov me nyuam ces poj niam tuaj tag nrho vim poj niam nco, tus me tseem me me, cov hlob los yeej tseem nij poj niam. Ub, thaum no poj niam sawv tsees hauv lub rooj sib tham tias tsis yuav lawm es koj xa tsab xov rau kuv tij, rau kuv poj niam cov neej tsa. Poj niam sawv tsees lawm ces kuv muab kuv cov kwv tij tso rau hauv tsev ces kuv lawv liag poj niam qab ces poj niam wb sib caum mus txog ntua tim niam tais nkawd. Sib caum mus txog ntua tim niam tais nkawd ces no yawm txiv hais tias, ua cas neb ho rov qab los lawm? Ces nws tsuas hais rau no yawm txiv hais tias, txiv, wb yeej mus tsis tau lawm, tsis yuav koj tus vauv lawm. Es no lawv cov kwv tij yeej yuav hu rau koj. Tab sis kuv txiv, kuv hais rau koj, koj zam lub txim rau kuv, kuv ua rau koj poob ntsej poob muag. Tab sis kaj ntug tag kis kuv mam li nrhiav ib tug vauv zoo rau koj kuv txiv, es kuv mam ua koj ib tug ntxhais zoo. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej yuav ua koj tus ntxhais zoo xwb. Es poob ntsej muag hnub no los muaj ib hnub twg koj lub ntsej muag mam rov qab kuv txiv, koj zam lub txim rau kuv. Ces poj niam los txog ntua ces poj niam yeej tsis hais lus rau kuv li na, poj niam los ntim tsuag tsuag me nyuam cov daiv pawm. Ces kuv nthom nkaus poj niam lub kab paus, kuv nthom nkaus tau tus kav ces tsheb. Poj niam hais tias muab kuv tus kav ces tsheb rau kuv, koj txhob ua li koj na, kuv chim rau koj na. Kuv tias kom pw ntawm niam tais lawv no xwb. Nws hais tias nws yuav mus, kuv tias koj mus ces no kuv yuav nrog koj mus thiab. Ces ua tsis tau lauj, ces poj niam tias poj niam tsis muaj chaw nyob, poj niam nyob tias poj niam ib tug phooj ywg xwb. Tus phooj ywg ntawd los ib tug phooj ywg tsis muaj txiv thiab ces hmo ntawd ces poj niam ua ib siab nyob tom niam tais nkawd ces kuv nrog poj niam nyob tom niam tais nkawd. Ces yawm txiv hais tias me vauv na, nej twb tsis sib yuav lawm ces hmo no kuv yuav kho chaw rau ntawm xov fam no es koj pw no. Yog cuaj kaum los koj tsis kam mus tsev ces lub vaj lub tsev no los koj yeej ib txwm tuaj tuaj lawm, ib yog koj lub thiab, yeej yog koj niam koj txiv lub thiab ces pw ntawm koj nawb mog. Ub, tsis tau txiv, kuv yuav nrog koj tus ntxhais pw ib hoob hos. Me vauv, txoj kev sib nrauj sib tso twb tag lawm. Yog kuv tso koj tus ntxhais, kuv tus ntxhais nrog koj ces ib zoo ob phem xwb, ces kuv tsis pom zoo nawb mog. Ua cas yawm txiv yuav ntshai kuv tua yawm txiv tus ntxhais ua luaj ces kuv tsis kam. Ces kuv yeej hais kiag rau yawm txiv hais tias kuv yeej tseem yuav kho kuv lub neej, kuv tsis tau tias kuv yuav nrauj. Kuv cov kwv tij kho tsis laib lawm, kuv yeej yuav los caum nws, kuv yeej los nrog nws nyob. Hnub twg nws yeem yeem lawm, kuv mam rov qab mus hais rau kwv tij hais tias kuv rov qab yuav nws lawm. Hnub ntawd kwv tij yeej tseem nrog kuv hlub kawg. Ces yawm txiv hais tias me ntxhais, yog li no ne vauv yuav nrog koj, nej cov me niam tub pw na, koj puas kam? Ces nws tsis kam, tias no nws tsis kam. Yog ua cas ho tsis kam, muaj hluas nraug los no wb twb sib nrauj lawm. Ces kuv hais tias sib nrauj los yeej tseem pw tau, koj twb tsis tau muaj txiv nyob qhov twg. Kuv nco nco kuv cov me nyuam thiab kuv nco nco koj, kuv yuav nrog koj pw ib lub hoob. Ces poj niam tseem nqa cov me nyuam ces kuv thawb ntiag lub qhov rooj ces kuv mus nrog poj niam hauv txaj ces poj niam ho khiav los pw nram no. Poj niam khiav pw no kuv khiav pw nram no thiab, poj niam wb sib mos sib mos sib mos ib hmos. Txog ntua 12 moos poj niam tias pw los pw ces peb mus pw ib lub txaj. Tu siab kawg, lub neej yav tag dhau los yus los puag yus tus poj niam zoo li npau suav. Lub neej ntau lub xyoo dhau yus los pw saum lub txaj nrog yus tus niam tsev. Yus mus laij laij ces los txog ces yus twb qaug npias twb sab sab lawm ces no yus los txog ces yus tshawb tsuag tsuag yus tus poj niam ces yus nrog nws pw tag nrho ces yus pw yus ib sab ntxeev rau ib tog lawm. Tab sis cas hmo ntawd yus rov qab los nrog yus tus poj niam pw dua, es yus mam li feel hais tias yus tus poj niam zoo puag npaum li cas. Thaum ntawd yus muab xav hais tias kuv yuav muab nws puag ib zaug rau xub ntiag, Tsam me ntsis hnub qab nram lub ntsis no wb cia li tag rau tag kis lawm kuv tsis tau nws, es kuv yuav nco nws tag ib txhis. Kuv los puag nws, yus tus poj niam zoo puag ua luaj, cas yus pheej tawm mus laij ua luaj. Peb txoj kev nyiam nyiam ua si no mas yeej yog hluas nkauj ib nrab nyob rau hauv thiab. Kuv txoj kev kuv mus ua si mas kuv cov phooj ywg lawv ib co tsis muaj poj niam, lawv yeej mus ntiav cov hluas nkauj Hmoob, cov hluas nkauj Nyab Laj tuaj mus saum cev rau ib lub tsev, ces no sawv daws haus npias ua ke, sawv daws saib tus no hluas nkauj ntawd ua si ces sawv daws yeej no nrog tus poj niam ntawd. Ces zoo nkaus yeej yog ib qho los lom zem rau yus ces yus thiaj tsis nco txog yus tus poj niam thiab. Tab sis thaum yus tus poj niam yuav mus lawm tiag tiag ces yus mob mob siab ces yus tig loo rov qab los mus vuag yus tus poj niam yuav mam los puag. Ua cas zoo puag luaj. Es yog vim li cas yus ruam los ntse cas yus ho muab yus tus poj niam ua lwj siab tag, yus tus poj niam ho mus muaj dua tus tshiab. Es hnub no yus mam li ho los zam txim rau yus tus poj niam. Yog hnub no kuv tso kuv tus poj niam mus lawm, vim kuv tus poj niam muaj ib teev dub rau hauv lub neej, es tag kis kuv mus yuav tau ib tug hluas nkauj los, es ib tug hluas nkauj ntawd los yeej muaj cov dub ntau lawm tab sis tsuas hais tias kuv zam tau lub txim vim ua ntej thaum kuv yuav lawm xwb. Ho kuv mus yuav tau ib tug poj nrauj los yeej coj ib pab me nyuam los thiab, es kuv cov me nyuam no me tag npaum li no es kuv yuav muaj li cas? Es kuv lub neej ne kuv puas muaj txoj kev zam txim rau ib tug tib neeg? Thaum no kuv ntsuas kuv tus kheej, kuv zam txim rau kuv cov nkauj cov muam, kuv cov kwv cov tij kuv twb zam tau. Kuv tus poj niam ne kuv zam puas tau lawm? Kuv muab xav txog ntua rau kuv tus poj niam, kuv zam tsis tau vim yog txoj kev tham hluas nraug. Tab sis kuv ho muab xav kiag hais tias, yog kuv zam tsis tau ces hmo no kuv tseem nrog nws pw qhov no ua dab tsi? Tus kuv nco tshaj plaws yog leej twg? Yog nws xwb. Kuv cov me nyuam kuv nco kawg nkaus tab sis kuv tseem xav pov tau rau niam tais lawv, es nws pw nws ib hoob los kuv tseem pw tau, tab sis kuv twb pw tsis tau ua tau kuv tus poj niam. Ces xij peem lauj, ces cia kawg kuv zam lub txim rau, wb sib zam txim wb sib yuav. Tab sis poj niam yeej tseem nti nthav, poj niam tsis kam yuav thiab. Hmo ntawd ib hmo, tag kis kuv tsis mus hauj lwm, kuv tsis pub poj niam mus hauj lwm thiab. Kuv hais tias peb cov niam tub txiv tub yuav tsum mus, peb mus sib tham tso. Ces kuv yawm txiv hais poj niam thiab ces hmo hnub ntawd ces wb thiaj los rau tim wb lub tsev. Ces cas kuv tus poj niam rov qab coj tag nrho cov me nyuam rov qab los rau hauv tsev, cas zoo nkaus lub tsev cia rov qab sov sov li. Lub tsev rov qab sov sov, me nyuam rov qab los dhia, me nyuam rov qab los ua si, rov qab los ua su noj, rov qab los nyob, zoo nkaus lub tsev rov qab sov tuaj. Ces yus niam muab xav kiag hais tias, twb tsis yog yus tsis txhaum, ho lub neej yus haj yam yog tus liam. Puam chawj yog yus ua tsis txaus rau lawv tu siab, tej zaum lawv yeej tsis mus phov tej kev txhaum no thiab. Vim yog yus twb ua rau lawv lwj siab lawm lawv thiaj li mus thiab. Es xij peem, es puam chawj yus zam txim rau yus tus poj niam ib zaug, es tom ntej no yog hais tias yus hloov lawm no nyaj poj niam yuav hloov thiab. Ces poj niam wb thiaj los sib tham wb, ces kuv thiaj los lees tag kuv cov kev txhaum ces poj niam hais rau kuv hais tias, kuv hais rau koj na, kev txhaum kuv muaj lawm. Koj hlub tau kuv los wb li nyob ua ke dua, koj yuav hlub tsis tau kuv los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, hnub no rau tom ntej kuv zam txim rau koj es thov koj txhob ua ib zaug mob kuv lawm. Es cia wb txoj kev no niam txiv txoj kev nkauj kev nraug, ces koj txhob xav, wb xav wb cov kev niam txiv xwb. Poj niam hais rau kuv hais tias ua li, lub neej dhau los lawm muaj ib tee dub tab sis kom kuv ua txiv kuv ho zam txim rau nws. Es kaj ntug tag kis ces no wb hloov dua tshiab. Thaum wb los muab tham wb lub neej es wb txaus siab los hloov wb lub neej lawm, wb thiaj li tau rov qab mus hais rau wb cov kwv tij hais tias wb twb sib tham haum lawm es wb yuav rov qab los nyob ua ke. Cov kwv tij hais tias, yam nyob ntawm neb xwb es, yog neb txaus siab zam txim ces neb nyob neb xwb. Thaum no kwv tij hais tias kom wb los ua ib pluag mov rov qab muab wb plig dua. Wb ob niam txiv thiaj rov qab los ua ib pluag mov hu kwv hu tij tuaj. Ces kwv tij tuaj ntuas kuv tas ntuas poj niam tas ces neej tsa ho ntuas ces wb thiaj rov qab los nyob. Txij ntua hnub wb cov teeb meem ntawd tag kuv thiaj li xav lawm hais tias ua neej nyob yog kuv tsis ua ib tug txiv tsev ces poj niam yeej tsis ua ib tug niam tsev thiab. Thaum poj niam ua ib tug niam tsev txaus lub tsev lawm tab sis tshuav tus txiv qhov, tus txiv tsis los finish tus txiv qhov hauj lwm ua ib tug txiv tsev ces poj niam yeej yuav mus. Yus los ib yam nkaus, yog yus saib yus tus poj niam tsis tsheej haj, ces yus txoj kev tham hluas nkauj yuav tsum nyob nrog ncig. Poj niam twb tsheej haj, txiv neej twb tseem mus, ces zam ib lub txim rau poj niam tso rov qab kho lub neej xwb. Hnub ntawd los mus wb thiaj li los mus sib tham sib hlub, wb thiaj li los mus kho wb lub neej. Thaum yus tus poj niam muaj ib teem dub ntawd lawm, koj txoj kev ntseeg siab tsis muaj lawm. Kuv yeej tsis ntseeg kuv tus poj niam tab sis yus ua tsis tau li cas. Tab sis poj niam yeej hais rau yus tias poj niam ncaj ncees. Ces sov sov tau tsib rau xyoo tom qab ces zoo nkaus tsis muaj dab tsi thiab, niaj hnub mus hauj lwm rov qab los tsev. Yus lawv hauj lwm los txog yus los nyob ua txiv tsev, los nrog nws noj hmo, los nrog nws tus me nyuam tag tsaus ntuj pw xwb. Ces wb los nyob nyob tom qab no wb lub neej ua li luag tej laus hais os, kaum tawm lub xyoo tom qab ces yus mam rov qab los sib ntseeg siab. Ua cas yus los nyob nyob kam hauv tsev ces yus twb ho tsis xav tawm lawm thiab. Tau luag tej hais tias taws taws rooj tos tsib tag, ua ua hluas nraug tos tsib tag, tham tham hluas nraug tos tsib tag. Cov teeb meem no yog koj hais tias tsum ces koj tsum xwb es koj txhob mus lawm koj thiaj siab tsis liab khiav rau. Koj mus ib zaug ces koj yuav mus tas li, koj mus ces koj mus mus li lawm xwb. Ho yog koj nyob ib lub hlis kiag es koj tsis mus qhov twg lawm ces koj yuav tseg kiag koj lub niag siab liab khiav lawm. Ces koj los nyob tau tau thiab es txoj kev ntawm no yog txoj kev rau peb kev txij nkawm. Kuv hais rau ib txhia neeg hais tias nej kuv cov kwv tij, nws yeej hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg ruam, ua cas kuv tus poj niam tsis tham hluas nraug kuv tsis ua neeg zoo. Kuv tus poj niam twb mus tham hluas nraug kiag mas kuv mam ua neeg zoo mas kuv tsis sawm zoo. Yog kuv cov kwv tij mas poj niam tham hluas nraug li kuv mas lawv muab ncaws mas ntshe twb tuag lawm. Los yog hais tias lawv li lawv tsis ruam li kuv es lawv tsis ua hluas nraug es poj niam khiav tham hluas nraug ces tseem thov. Lawv li lawv tus poj niam ces tham hluas nraug ces yuav tsum tso mus xwb. Lawv tsis ruam li kuv, lawv tsis khij xuaj li kuv, tab sis tsis ua li cas. Txog leej twg leej twg thiaj paub, vim cov teeb meem no kuv twb paub lawm lawm. Kuv tus poj niam wb los ua lub neej kuv thiaj mam paub hais tias yog zoo li cas. Lawv los txoj kev yuam kev, lawv yeej yuam li yus lawm. Cov neeg tuaj thuam kuv hais tias kuv ruam, tom qab no ne lawv tus poj niam tham hluas nraug ne kuv muaj tus kwv tij hauv tsev kiag nws cem cem kuv ntawd. Tom qab no nws tus poj niam tham kiag hluas nraug nws twb ho tsis tau mus laij npaum kuv lawm, nws tus poj niam tham hluas nraug. Tus poj niam tsis kam yuav nws, tus poj niam cia muab nws nrauj. Nws ua cas thiab? Nws tseem hu tuaj rau kuv hais tias thaum ub kuv ua li cas kuv poj niam ho nyob. Tias kuv poj niam los rau tim niam tais lawm ces kuv tsis lov qab los nyob tid, kuv yuav nrog nws nyob nrog yawm txiv nyob no xwb as. Ces yawm txiv cem cem wb tias kom wb tsij los tim wb lub tsev wb los mus sib tham wb ces wb los tham tim tsev ces wb ho los tham haum ne ces wb cia los nyob xwb as. Nws hais rau kuv tias tub, sim neej no mas tu siab tiag tiag li, koj niam ntxawm tsis yuav kuv tiag tiag lawm. Tsis yog kuv npam los cas kuv nyuag hnyo koj tas kuv npam los ua cas. Tam sim no ces koj niam ntxawm ces nti ntuj nti teb tsis kam yuav kuv ces tsis yuav ces tsis yuav li tiag tub. Kuv hais tias kuv ho tsis paub thiab lauj, nyias muaj nyias teeb meem thiab lauj txiv ntxawm lauj. Ces ua cas kuv tus poj niam wb twb los nyob ntsiag to ces nws mus thov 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 ces nws tus poj niam tsis kam yuav. Ces tus poj niam twb muab nws nrauj tau ib ntus ces tus poj niam nkawd rov qab los sib yuav. Ces los tsis sib haum rov qab los tsoo cov qub lus ces khiav, tus poj niam khiav. Ces tus poj niam foob tshau xub phuaj ces nws hais rau kuv tias tub, es koj tus poj niam es koj coj rov qab los koj puas kom tuag siab lawm? Kuv tias txiv ntxawm, txhua yam txhua tsav ces yog yus lub siab xwb. Hauv yus lub neej yus twb tsis dawb huv lawm thiab ces yus xav hais tias qhov ntawd qhov dhau xwb es txhob suav txim lawm ces yus los nyob ces yus txhob nroo qub lus ces kuj tsis ua cas thiab. Kuv mas qhov wb los nyob tsis tau ua ke mas wb los nyob peb hnub ces wb puas tham cov qub lus ces wb sib ceg na ces wb thiaj nyob tsis tau tab sis tub lauj, kuv cov me nyuam me dhau lawm ces mus ces ntshe kuv yuav txom nyem los. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv ntxawm tias yog koj xav tias koj tus poj niam mus es coj me nyuam es koj raug them child support es koj yuav koj tus poj niam rov qab vim qhov ntawd xwb no ces kuv xav tias koj muab tso mus zoo dua vim koj cov me nyuam loj hnub twg ces koj tseem rov qab sib nrauj hnub ntawd. Koj yuav tsum xav hais tias koj tus Cov me nyuam ntawd coj tag lawm los yeej zoo li ntawd, tsis coj los yeej zoo li ntawd rau koj no. Ua kuv mas kuv tsuas yuav vim kuv cov me nyuam me xwb lauj. Yog li no ces ua no neb xub sib nrauj tam sim no zoo dua, koj cov me nyuam loj loj koj mam muab tso. Thaum no kev sib pab tsis muaj, tej me nyuam paub neb cov teeb meem tag tag lawm, tej me nyuam tu tu siab. Es no koj haj tsij tsum tam sim no xwb ne. Tus txiv ntxawm tsis ntseeg kuv. Tus txiv ntxawm thuv tom qab no, cov nkawd ua nkawd li cas tus txiv ntxawm no mag nkuaj tag. Ces qhov teeb meem no ces rov qab yog tim yus tus kheej xwb. Muaj coob tus tib neeg hais tias kuv ruam ruam tab sis kuv yeej ruam thiab, kuv thiaj li tsim tau ib co teeb meem zoo no. Tab sis txhob mloog lwm tus hais nawb mog, vim lawv hmo luv koj hmo ntev yog thaum koj tsis muaj koj tus poj niam. Koj mus yuav lwm tus poj niam koj ntsia tag nrho ib tsoom hluas nkauj, nyias zoo nkauj txaus nyias tab sis lawv tsis muaj ib nplooj siab nrog koj. Koj tus poj niam thiab koj thiaj los tsim tau ib nplooj siab rau lub ntiaj teb no, thiaj los tsim tau ib pab me tub me nyuam. Ces koj thiab nws nplooj siab los sib khi los sib hlub lawm. Ces thaum nws ua txhaum qhov twg los koj zam txim rau nws. Twb tsis yog nws yuav ua tas li tas li, nws ua ib zaug ces zam txim rau nws, tos ntej no txhob pub muaj. Ces kuv thiaj li ua ib siab los zam txim rau kuv tus niam tsev. Kuv los nyob tau npaum li no lub xyoo, kuj tsis muaj dab tsi. Yus ob niam txiv kuj rau rau siab ua lub neej. Tam sim no yus mam muab xav hais tias zoo qhov hnub ntawd yus yuav nws. Yog hnub ntawd yus chim chim es nws tsis los lawm yus cia li tsum na, es yus mus nrhiav tau ib tug hloov nws qhov chaw ces yus cia li kaj siab ces yus tsum lawm. Ces xyov hnub no xyov yus zoo yus li cas lawm, es pom chawj. Txoj kev ua neej nyob yeej tsis muaj ib tug leej twg yuav zoo zoo 100 feem pua. Ces yeej kawg sib zam txim xwb ces kuv thiaj li txaus siab hlo los zam txim rau kuv tus niam tsev. Hnub no kuv lub neej tseem nyob, kuv tseem muaj ib lub neej, kuv tseem muaj tub muaj ki, kuv lub neej kuj tsis phem phem pes tsawg, tej teeb meem dhau los nws ntev zuj zus nws yuav txawj tag. Ces yus txoj kev niam txiv kom yus sib hlub xwb ces yus nyob tau. Es kuv muab kuv lub neej tham li no rau nej. Peb tus poj niam ua txhaum los twb tsis yog tim lawv tag tag thiab, ces kawg peb yuav tau zam txim kom peb rov qab muaj lub neej. Thaum koj tsis muaj neej lawm koj yeej tsis tseem ceeb rau tsev kwv tij lawm thiab. Es txawm lawv hais koj los yus xyuas yus tus kheej kaj siab qhov twg ces yus ua qhov ntawd. Tam sim no ne, tej teeb meem no twb ploj tag hauv yus lub npe, twb ploj tag hauv yus lub neej. Yus ob niam txiv sib hlub, kuv tam sim no xwb kuv tej me nyuam twb kawm ntaub kawm ntawv siab. Tus kawm tag los tag, tus tab tom kawm los tseem kawm. Es ob niam txiv twb pib tau zoo lawm. Es kuv niaj hnub no kuv tseem ntsia kuv tus niam tsev zoo nkauj heev. Kuv lub neej kuv muab xav los lawm, txoj kev sib zam txim yog ib txoj kev tseem ceeb, yog peb tsis muaj kev zam txim ces hauv lub ntiaj teb no ces yuav tsis muaj ib leej twg leej twg sib haum. Es yog nej raug ib lub neej zoo li kuv lub, es nej raug lwm tus thuam no los nco ntsoov hais tias yus ua li yus lub siab qhia yus no na mog. Es kuv muab kuv lub neej tham li no xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem yuav koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau tom ntej, es peb mam sib ntsib dua.